Mòru, mòru, bon dia! Ey, nos stay back. Despues di ayer un dia dushi liber. Anto bek awe hunto ku Scarbay. Scarbay, mòru bon dia pa bo tambe. Bon dia, bon dia, Shermon de Lima. Un placer ku bo ta hunto ku nos bek atrobe. Nos televidente, nos siguidónan tambe. Awe diesinku di mei, 2026. Ah, si, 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 diesinku. Awe ta diesinku di mei. Ya caba shona, ya caba, ya caba esey te caso. Contento cu boso ta den sintonia y en espera pa programa cuminsa. Tur hende ta na cas. Esey ta, esey ta berdad. Hopi ta para ketu, no? Ta hopi hende liber. Mi mes tin e muchanan na cas. E dushi. Si, si. Nan mester por toch? Ay, si, claro. Nan haya cuater dia. Ami esun chikito a bisa mi ta vakansi. E dos dianan gewoon e ta yama nan vakansi, nan ta sinta conta nan. Si. Uno dia pasa caba, falta tres dia, mama. E, e, e ta asina contento que ta na casa. Yes, pero nos te atrobe cu un programa yena, yena, dushi asina, pa asina bo habri tambe bo fin di siman. Eh, mi no sa kico bo ta bay haci fin di siman aki, pero corda bo mester relaha, pasobra fe ora bo yega djabierne, no? Fe ora bo yega djabierne bo a logra hopi. Esei ke men ba perseverá, ba pusha, ba bringa, ba bai. Ba, of no, pa bo yega djabièrnè of no? Sí, pasobra sigur ku promé Santa Komunion, prepará bolo, bolo pretu, primo. Bolo pretu, kabritu. Anke mi tende kon a kambia hopi, bo sa. M'a mira riba Facebook i nan ta reklamá nan haña invitashon. Ken no tin cosa manera antes No tin mas, fiesta ken mas, no tur tin hende ta bay fiesta gewoon mas. come den nan seno familiar. Sí, pasobra bo bisa bo ta invita hende bin bo fiesta anto nan ta despues nan ta reclama. Bo ta corda? Sí, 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 cu sí. Bo sopi ta bon. E comida ta tiki. Bo roos ta Abo bo duro. so, abo ki sopi. Bo ta corda? Sí, sí, sí. P'esei hende ta invita hende bin kai pa kai hende mas pasobra bo ta haña bo cu tipo di cosnan aki Facebook tambe. Berdad, awendia. Mihor den bo seno familiar trankil, Correcto. anto bo santa chill relax. Of bo pierde bay restaurant tambe. Esei ta berdad, si, bay come den bo seno, na un restaurant, esei a bira berdad mas chikitu gewoon, masha leuk, anto ta manera tempu nos a ricibi cu e pañanan cu a bin fei Venezuela, bo ta acorda cu ora cose ken panchi esaki cu bay sinta krul cabey, mi ta acorda bay krul cabey dia prome cu cu strika cabey. Berdad. A bay strika cabey, caminda nan a dorna na cas, bo ta yega cay sinta mei mei di cas asina aki den un. Un Entero stoel un prepará un pa bo. stoel, mane un pre Torná na sí, bras ku exactamente. ku kanchi ku kiko. Ku exactamente, ke mesi bolo, ku masha tantu bolo, e bolo di buki ei no por falta, bo ta Sí, kere bolo sí, di sí, buki. sí, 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 sí. E no por falta, Bolo di kabritu. buki, e bolo di krus. Sí, bolo di krus E tambe, bolo sí. rondó. Esun di misa. Bolo di misa, sí, sí, sí. Anto tur hende tin muchanan tin pasa kumindá bo Sí, na stoel. i anto bo sa ku malo mi ta sinta sinta einan, pasobra bo ke bai hunga, anto bo tin ku keda sinta einan ta keda pa saka potrèt. Mi ta kòrda si ku mi tur mi potrèt na mi kara ta Bom bom. Bom bom. Tur Laga mi sa, explica laga nos sa, kibra. laga nos sa kon pa pasa. Esei ta berdad. Vamos a Sí, kon a sí, sí, pasa, sí, kon e sí. kosnan a kambia tambe, no? Nos a mira ku ta kambiando, berdad? Anto, ya, kambio ta bon eigenlijk tambe. Ai Nos a komprende sí, ku kos no mester keda tin mesun kambio, sí. kos, sí, esei ta berdad. Tin e motibunan, anto awendia tambe kosnan ta karo pa bo sinta hasi fiesta grandi asina. Kisas e mucha ta hasi aña tambe kaba, bo ta prefera hasi un fiesta di hasi aña kore risibí, Sí, sí, bo ta hasi un sí. kos mas chikitu. Dus, kesei tambe, no? Muchu hende, ora bo invita ken, bo a keda sin invita tal, a ta bo otro be, no, bo ta bisa legu mai e koi, seno Ah, sí. familiar ta kumini bo mas tantu awendia. Yes, es lanta riba, biba bo fe, bo mester a pone sonrisa ei riba bo kara. Un dia nobo tambe bo haña komo regalo tambe di Papa Dios. Amen. Anto mi ke pa bo ta gewoon e mihó vershon di bo mes riba e djabièrnè aki tambe. Laga bo bai drenta, manera mi a bisa bo kaba. Dor ku bo a pasa asina tantu kos, E siman por tabata tin su kona huntu kuné pisá, whatever, traba, reto, etcetera. Ba yega djabièrnè. Ba yega djabièrnè, keda kontentu, laga nos ban e djabièrnè aki, ban habri e fin di siman aki ku un kurason di gratitut, kontentu, yama danki ku bo a logra, oke? Anto ban drenta ku pas. Nos a buska e pas e fin di siman aki. Pas mental, spiritual, tur tipo di pas ku bo por imaginá. Ma ne kantika ta bisa, mi ta kla, mi ta kla. Si, mi ta kla. Anto un kantika di kibramentu di kurason hende? No, esaki ta mi ta kla pa stima di nobo. Ah, pa stima di nobo, klaro. Enamorá bèk di nobo, kantika di buleria, huntu ku Rocky Frankel. Awo, awo nos producer a scoge cantica aki, toch? Sí, Ta sí. algo, so Semper bari para ta cu scoge mayoria cantica. bia e ta scoge cos cu ta pasa den. Correcto. Bari para ta No, su ma vida sí, e ta sí, portray sí, den sí, nos sí. cosnan. Aha, Bari aha. para ele? Mari para Ba- bari para, Sí, toch? sí, Sí. que men tin cos bon na Tin caminda. cos bo, esey ta E ta positivismo cla. e fin di siman aki. Sí, sí. E ta yegando laat. Ta p'esei bo a bisa, ora ku nan a toka e kantika aki patras awor e den kamer di control, mi di e kantika aki ta un kantika ku eigenlijk e no ta un motivashon pa habri mainta. Bo sa bo sa awe djabièrnè e ta mas pa laga bo keda drumí banda di esun ku bo ta kos kla pa kuminsá. Mi ta kere e kos, haan, na risibimentu. Pero esei ta e mihó kaminda pa bo topa hende un dia. Sí, berdad. Sí, sí, sí. No den fiesta ke kos ta mas asina aki den hendenan di famia. Pero ya, e bon mensahe si ta ku e ta kla. E ta kla pa kuminsá bèk. Kuminsá bèk, enamorá, aseptá un hende nobo den su bida. Den bo bida. Kiko ta ku ta nobo? Trabou, bida, deporte. Anto e ta e ta un fiel, un muestra, un modelo pa abo tambe na kas ku no laga nada kibra bo. Bo por sigui di nobo, bo por kuminsá di nobo. Tur dia ta un oportunidat nobo, bo ta wak? Si Rashid por, bo tambe por. Tira vibracion positivo pa bo. Un break comercial. Pasa cosa mira, cosa mira tecles, cosa mira más. Vámonos, eh, nos un break comercial. Y eso se ve con más y buen día. Yes, televidente, nos a continua tambe cu Mor Bon Dia, abo cu awor. Adre ta den sintonia un dushi mainta pa bo bendicion. Anto, nos ke bay corda bo tambe awe djabierne un bes mas pa bo pasa tira un bista na Renaissance Mall en Riffort. Yes, ma Renaissance, ba Renaissance ku mi. Ma topa bo den playa, ami ta den Buda tu Buda. Ey, mustra nan bo Buda tu Buda, no? Atrobe. No, mi Buda tu Buda, bo sa. E ta bria na bo man, si, no? E ta shine, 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 e ta shine. Na Renaissance Riffort Village bo bisita asho nan. Ma bonechi ta yo. No, masha bunito mes, kòrda bon. Ta, ta mi koló tambe, no? Esei ta, esei ta un ròl, bèrdat? The man made the clothes, no? Esei ta bèrdat, no, masha bunito The man mes ta made the keda. bracelet, Esei ta e Buda tu Buda ku nos ta papia di dje tur ora aki den Mòru Bon Dia tambe ku bo ta haña aya den Renaissance Mall en Riffort. Foral pa nos hende hòmbernan, e armbandnan i kadenanan masha masha bunita mes di stainless steel ku tambe no ta daña, no ta bira pretu, bo por hasi tur kos kuné. I bo mira kon bunita e ta bria tambe na nos na man tambe di e scharbaya akinan. Esta un beyesa, no? E ta hasi un impreshon, bo tende? E ta hasi un impreshon, sigur, sigur. Mi tin nechi koló tambe, si ta. Esei tambe ta un ròl, klaro. Pero e ta bai ku tur koló si, bo tende? Esei ta bèrdat. Renaissance Reforte VLC ka nos parti bo mester ta tur dia di nobo pa bo haña tur lokual ku bo mester. Esei ta bèrdat. Sigur, sigur. Pa hasi kompras, bai ku famia un ratu, pasa un ratu ameno tambe den fin di siman aki, dal un drinks, baila, gewoon disfrutá un ratu tambe. Esei bo por hasi aya na Renaissance Mall en Riffort. Yes, danki na nan tambe. Ey, Starbucks, esei ta mi. Sí? Sí, sí, sí. Ta un di e lugánan ku mi ta Kiko bo ta gusta di Starbucks? Anto mi tambe gusta Starbucks, anto bo sa, awor mi ta bin mei pasobra tabata tin. Den un nota positivo ta tin regelamento di Starbucks, anto awe ami ta den programa, mi tambe ke un Starbucks. Net ami ku tin hasta mi loyalty card. Mi tin hasta un loyalty card den mi den mi den mi portmoni di Starbucks. Di tantu ku mi ta bishita, manera mi yega nan sa kaba kin mi ke. Anto tòg mi no haña nada awor, bo sa? Ke na Renaissance Reforte Village bo mester ta. Sí, ami Kiko ke ta bo bo un, ami ke un caramel macchiato ku oat milk extra hot. Jesus Christ. Pa mi sa kon nan por wak televidente. Caramele, ijs, lechi, suku, mi sa Coca Cola tambe. Extra hot. Ke men tin hot anto bo tin extra hot. Claro, claro. Nan mester keinta e lechi pa mi extra. Eh, Dus ami, pues ora mi bebe mi koffie no. Mi e tin como ne kima den mi Ay, no, garganta. eh, abo ku Joven ta a mi sa no. Bosa, bosa ta dos caso apart, hoor. Dos caso apart. Anto Joven kuminsá ku ijs. Si, e ta bebe iced coffee. Iced coffee. Abri? E ta bebe cayente, cayente. Antes mi ta bebe iced coffee, pero awor aki echt cayente. No, mi coffee mester ta sterki. Dus e ta, e macchiato aki seca nan tin dos shot. Dus e ta extra, dos shot di espresso, dus e ta mas fuerte. Anto asina mi gusta, mas fuerte, mas cayente. Ami ta gusta mi cappuccino di Café Barista den cantina di Tele Curaçao. Pero bo sa Café Barista tambe ta un di mi favoritonan. E unico cos cu mi no ta mi no ta masha fond di esun den cantina akinan pasobra no tin lechi di oat. Ah, ok. Bo a comprende? Ami no ta Ya mi ta bebe lechi No, mi baka. ta stima mi machine habri machine reset bote te pone awa E ta bai mucho detaye do of no? Ay no, ay no. Abo sa ku frappuccino, cappuccino, ku mochaccino. Mochaccino ta marka di paña segun mi. Mochaccino? No, mochaccino ta ora ku e ta e tin mocha den dje chocolate den bo koffie. Ok. Mochino Oh, mochino. Aha, exactamente. Pero televidente, ayera papian di mochino cu tur e conende y come y bebe, no se papia ora di dje caba. Ayera ta dia cu tabatin diferente ricibimentonan, pero atrobe sin hopi fiesta, no? Esey nos ta acorda, si. Ta tin ricibimento, si. En esey ta importante, cu ke tu bay tin ta religioso, si ta laga nan yunan bay ricibi na misa. Naturalmente, si bo ta bay scolnan tambe cu ta cay abao scolnan catolico, cu e ora bo ta ña abo cu e Como te bai promesando cu bo ta convocacion Dios ayer tambe diferente di e muchanan cu a ricibi aki nos ta comparti imagennan di colegio di Sint Margaretha College Sint Margaretha College na Yahwe cu tabata tin nan muchanan cu a ricibi masha bunita mes creo imagennan masha ke men leuk un pabia ta bai na tur e Alumnonan di e skol, tambe dosentenan ku hasi un bon trabou prepará nan. No, bo mira e swag a kaba, kos a kambia no. E kos a kambia ku cats, caps. Cats, caps. Si, kòrtiku. Gewoon, bo mira ku kos a kambia, manera nos bisa short ku short, anto gewoon ku cats blanku. Great, great. I love it, I love it. Abo gusta el? Si, swagger no, ta kos nobo no, bo tin ku inová no, bo mester bo keda den tradishonal. Temponan ya pastor tabata ni gabo gewoon, no. Sí, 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 mucho di mas Bon, bo bin tal y tal manera bisti. Wa, Sí, bo, Anto wa, akinan tambe otro color tambe, no? Normal ta blanco so tabata bisti, awor aki tin Pero hopi bunita, Berdad? hopi bunita, hopi bunita, hopi bunita. Mi gusta e color aki tambe. Great, aki tempo ya pastor ta bisa mayornan por bin cu sombré grandi. Sí, sí, strap. Strap, shimis di spaghetti, lomba afo, no, no, ta bin e regla cu tin, pero Nos a keda positivo shonnan, un pabia di bena tur e alumnonan di Sint Margarita College, e Y juffrouw, otronan, sí. sí, e docentenan, mayornan tambe ku a participa aki nan ora duna ofrenda. Aki rato den bo boletin di Telenoticia nos lo pasa imagennan. Ba traha un reportahe Sí, nos di a traha un diferente. compilashon den bo Telenoticia di ocho or djawe nochi. A sintonisa bo ta mira e compilashon ora nan ta kana drenta. Great, great. Un pabia un bia mas na Sint Margarita College. Yes, esei ta berdad. Ta pabia na nan y tambe na otro tur e otro scolnan tambe cu ayera tabatin recibimentu. Santa Famia tambe tabatin. No, bo sa masha ten a cay for di e cos ey bo sa no. Maña di un recibimentu su invitacion mas. Scarbay sowieso un time su el a reclama un sopi cu el a haña un bia. De que nan di nan no ta invite mas. Mihor no. Nan a pone un streep na su nomber. Sí, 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 blacklist. Nan ta invita mi sí, pero bin graba. No come nada. Ay, no, Es que bai, sí. por cierto, mi tin ku manda saludo tambe pa nos hendenan di CMC tambe. Ok. Pasobra nan a manda kumindá bo tambe. Pasobra nan a bisa mi bo tabata tei. Djarason ora mi a pasa einan, nan a bisa mi, sí, bo kolega tabata tei serka nos poko dia. Bo a bai graba serka nan, Sí, toh? bai graba, bai graba. Mi a laga un impacto atras. Mi a laga un impacto atras. Un saludo pa mi zusternan ku ta Bo fiel sa ku si fanatico un di kos Mòrgo pasaba un Dia. dia, Sí, Tin, sí, tin No, pero broeder. específicamente nos ta trata aki e Es una zusternan. femenino, Sí. ok, ya, Abo ya. cuminda e broedernan, ami ta cuminda e zusternan. Oh, bueno, claro, ta, yes. Enfermeranan. Porque abo sa caba, si un cos pasa mi ta bon No, cuida bo ta tene. p'esei bo ta hacié, no? Pa Con? sigurá si algo pasaba un dia bo ta wòrdu bon tratá. Sí, pero mi ta haci nada, ta cosa natural, natural. Con mi vibe ta bon, e aura ta bon. Djaleu. Sí, anto ora mi ta wak kende mi ta wak nan den nan wowo. Mi sa no. Bo ta laga nan smelt. O sea, sea, Ay, ay, manera ay. e enfermera bisa, mi ta haciele nervioso. Ah. Dios. Seguimos. Ok, si ki mas nos tin, Ay, Harvey? man seka ang gobernador Palacio di Gobernador un ratu. Paso Rob Jetten hasi su bishita seka Gobernador Maurice de Kort. Un di su bishitanan, tantísimo bishita ku ta tin tras di lomba. I naturalmente e rapides ku el a hasi na momento ku el a keda elegí komo minister president. I esaki ta algu great ku el a, pasobra el a yega mi Kòrsou kaba den vários Sí, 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 otro, no komo prome minister, korekto. Tambe den Moro Bon Dia tabata un tempu kinan, si nos ta kòrda esei, i el a risibí un kaha di papiamentu, un regalo, un regalito ei serka gobernador Maurice de Kort. Un gesto masha bunita mes, e ta hopi enkantá ku Kòrsou. Dios ta p'esei di no, el a ke bin bishitá. Aki imágennan ku nos ta kompartí masha bunita mes. Aki rato den bo boletin tambe mas di dje, tambe den bo telenotisia, e rueda di prensa ku a para ketu riba sierto aspekto desaroyonan interesante ku ta tuma lugá djaron. Den notisia lokal. Ah, nos ta bai pasa un rato riba esei. Ok. Na, esei pues tambe ta Rob Jetten tambe di bishita serka nos gobernador. Anto laga nos kontinuá pasobra Bethesda tambe, nan a haña un regalo. Sí, Bethesda di presidente di Kiwani, señor Caldera, ku su tata tambe ta cliente den, anto keda keda cuida ahi den, anto un ambiente masha dushi mes, cual musica ku nan a comparti ku e habitantenan di Bethesda. Leuk toch, un rato contento asina aki. Mi sa ku tin un tiki background music pa bo tene Caldera riba. Ah, ta e ta tocando. Sí, e ta tocando. Oh, ya, ya, E ya. presidente di Kiwanis, el e tabata aki den tambe ke mi. Sí, correcto. Sí, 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 sí. Lucia sinti ki un rato contento cu musica. Mi sa cu a bai ki cantamento, pero nos ta da un compilacion tambe pone riba nos sistema di Facebook. Ora rato rato e QR code ta pop up. Nos QR code di Facebook, e QR code di WhatsApp, pa nos por comparti cu mundo henter. Masha great mi mira su tata ta esun ku ta toka konga net mi tabata mira nan. Osea ke nan ta dushi ambiente dushi musika pa e habitantenan di Bethesda pasobra nan merese nan a pasa den nan kosnan di bida i ke tu bai nan tin bida i ku salu anto un rato kontento asina aki pa nan move e heupnan ku e mannan. Un regalo musical pa bo testa mi ta yam'e masha Ah, bunita, no, bunita gesto sigur, no? Hopi great. Papiando mas di musica, Blue Waves, Ola Blou, tur hende ta. Ke tu bai? Bo ta mirando tantu. No, ma anke tin e kosnan ei, pero esei nan nos ta keda den positivo. Si no, positivo, positivo. Nos ta keda positivo. Ola positivo. Pero si bo no a tuma nota ku ta trahando asina tantu. Como ta bisa? Producto di Blue Wave awendia. Sí, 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 sí. Di tur caminda, tur cos. Tur cos, tur t-shirt, meia. Hasta, bo sa e conan cu mi ta buta riba cabes pa drumi anochi? Ki ta, e bonet? E bonet, hasta bonet di Blue Wave. Hasta ki mi a nota sta. Sí, tin bonet di Blue Wave. Paso e Blue Wave aki tur hende ta probechando di dje. Nos tin cu ta e vibe aki. Awel e banda Sleeves of Curaçao a saca un cancion. Di Ghost in Paradise anto Blue Wave a masha great mes. Na ingles e ta? Si e ta na ingles. Ta un pida ku nan ta promove Kòrsou. I tambe den e vibe di reggae ma e masha dushi mes e sleeves di Curaçao aki ta Ghost in Paradise Kòrsou. Bia mas den historia pa semper. Esei ta bèrdat sigur sigur. Pa semper aki bo ta mira. Nos tine den background pa scucha un tiki. Aha. Esey pues ta e banda musical tambe Sleeves cu nan cantica di Golden di Golden Paradise no anto especialmente pe Ola Blauw anto nan tin nan nan saca nan videoclip mes ora cu cune tambe Tur hende ta tur hende ta bezig ora ki riba e ola tur hende ta bay miki ola probecha traha armband renchi tur cos di piedra piedra tur cos di Ola Blauw shona pasobra di historia esaki ta Esey ta verdad great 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 toch. Ta algu bon, algu bon. Nos tin Sigur, ku promove. sigur. Esei ta berdad. Nos ta kontinuá riba e loke ta e tópikonan positivo pasobra SDKK, Sentro di Detenshon Korekshon Kòrsou, anan tambe ta bezig ku un trayekto tambe di parti di e ta mental health training, pero tambe ta. E ta mental pero tambe training físiko tambe ku atrobe tin su aspektonan, efektonan riba bo mente tambe. Anto akinan e team tambe di Beat Fox ku mi tambe ta forma parti di dje tambe no. Sa bai bo tambe de bes en kuando. No ta te awe den tur forma sin ta training ta promove Exactamente ku imagennan. Mensahenan mi ta promove nos amigo Bertier Bertier Magdalena. Esei ta berdad. Bertier tambe haciendo un tremendo trabou. Anto no solamente na su su gym of caminda e ta train, pero tambe duna haciendo un impacto positivo tambe riba nos comunidad den su totalidad. Kiko, mes mes. Aha, anto awor aki cu e trayecto cu nan tin aya den SDKK, caminda a bay duna training. Anto loke cu ta interesante ta cu nan cu el a echt bay riba blok, no? Okay. Dus el a bai den e bloknan. So normal esei ta un tiki no sa pasa masha, pero el a echt bai den e diferente bloknan tambe di prizòn pa asina duna e trainingnan físiko i tambe duna parti di motivashon papia. Pasobra esei tambe Bertje ta bon den dje, papia motivá, inspirá nos hendenan riba e kaminda positivo, anto duna nan e mental health Training aki tambe. Anto riba e imagennan bo por mira Bertier tambe ayanan. Master. Na SDKK. E ta un intervencion cu nos por bisa cu sigur tabata un exito. E meta cu nos a inicia e programa aki ta pa conscientisa y ta e clientenan cu gym no ta solamente pa focus riba e parti fisico, pero e ta un e tin un combinacion mental tambe manera nos a bisa awor ey. Anto door di haci diferente ehercicio den grupo y siña persevera Klientenan a siña manehá mihó ku strès, emoshon, frustrashon, anto a kaba e tareanan tambe ku nan tin tambe e den ora nan ta den prizòn. E klientenan a duna di konosé ku nan a mira i sinti e diferensia komparando ku solamente bai train den gym. Tambe e mental gym ta enfoká pa traha den grupo i tambe komuniká ku otro krea. Creando confiansa bou di grupo di cliente. Dus nan tabata hopi satisfecho, e clientenan tabata hopi contento tambe cu loke cu B-Fox tambe, e comunidad di B-Fox tambe a bay haci aya den SDKK. Segun e siman cu ta bin aki tambe ta bay tin actividad tambe na Centro di Bario Brievengat. Berdad? So, si. Djaluna awor na Centro di Bario Brievengat, pasobra loke ku B-Fox ta hasi tambe ta bai den barionan, so tin nan Mangusá tambe, kaminda nan ta duna trainingnan tambe pa e habitantenan di e área. Anto hopi ta esnan ku ta partisipá na dje. Anto foral nos hende grandi. Si abo sinta na kas bisa, e no, mi pia ta krekeché, mi lomba, no, mi ta grandi kaba. No, no, no. E nan ku ami por ehèmpel ta train kuné, mayoria di nan tin sesenta bai ariba. Anto nan tin ora nan ta mira nan meta, nan ta move mas duro ku ami. Kere mi, dus esei ta great tambe di B-Fox. Nan tin hopi pasenshi pa ku tur hende, foral nos hende muhénan, ku bo sa pa yuda bo logra loke ku bo ke. No ta solamente manera nos a bisa e parti físiko, pero e parti atrobe di bo salú, no, bo salú den su totalidat. Si bo ke Nan ta yama e longevity, dus pa bo biba largu anto bon, bo sa, bo tin ku move, importante. Bo tin ku move. Bertie Magdalena huntu ku su team hasiendo hopi kos di komunidat, na opvangnan, Tambe. den team building ku kosnan aki. Nos sa ta den kontakto ku Bertie i B-Fox, ku ta dunando bek Na comunidad tambe riba Cari Flex bo ta ña B-Fox tambe pa bo sigui. Esey ta berdad, sigur sigur haciendo un tremendo trabao exito tambe. Yes, corda djaluna awor tambe si bo por si bo ta den area di Brievengat bo bay aya na e centro di bario hennan caminda ta bay duna training atrobe esaki ta gratis gewoon pa tur hende. Ban pa bay, dies mas, sinku mas. Sa mi ta mira e karanan. Si? Mi ta mira e karanan. Bo ta mira nan toch? Si. Hopi, hopi dushi. Ta bon pa nos move ban prevení tambe. Ta si tambe bin dilanti si ke ora mi ta kombersá ku e enfermeranan ku nan ta indiká. Aha, ku enenan no? Hopi, hopi malesa ta dor di no move tambe, òf no? Bon, shownan, nos ta bai pa un break komersial pa asina aki 93.3 Cis FM join nos. Un djis nos ta bai ku informenan lokal. Esei ta berdad, keda ku nos. Y televidente nos a continua cu Moro Bon Dia tambe yamando un feliz y dushi mainta na esnan cu awor a drenta den sintonia a traves di TCFM 93.3. Sigur, anto abo ku ta den sintonia kaba, danki pa kuminsá interkambiá ku nos kaba via nos sistema di WhatsApp, 565 5888. Sigui nos tambe riba nos plataforma di Facebook. Nos ta kompartí QR code ku bo, anto asina bo ta scan e, ya bo ta sigui nos djaserka, bo ya bo ta na altura di tur loke ta sucede. Esaki ta un QR code pendiente pa esaki ta di kua Kamer di Control? Esaki ta di nos. WhatsApp channel? Oh, esaki ta di Facebook. Ok, esaki ta di nos Facebook. Naturalmente importante pa bo sigui nos riba Facebook. Ya bo ta ricibi tur, tur, tur informacion, tanto local y internacional. Ya bo por sigui nos colega Injomar Skok ku ta den Kaya y e ta raporta varios bes riba nos Facebook. Esaki tin QR code, mesora. Y ku shete minuut pasa di shete tambe bo ta sigui nos riba tur nos plataforma tele noticia. Punto final, sorteo extra, wega di number, en fin. Esei ta Sigui berdad. nos riba nos plataforma di Facebook. I importante tambe ta pa bo scan e QR code pa asina bo tin e Facebook korekto tambe, no? Mirando Ei, ku berdad. tin un otro ku no ta esun di nos mas, no ta esun ofisial, pues ta importante si bo scan esaki bo ta yega na esun ku ta esun korekto, Yes. ok? Anto bo por sigui nos tambe. Mas mihó tur informashon, kada un skina, tur kos kaminda ku nos ta, informashon ta yega serka bo tambe. Yes. I nos ta bai mesora tambe ku nos promé informe lokal pa awe mahinta. Nos ta kuminsá ku partido Manpen ku ta ya nan entregá kinan bo bisa kinan proposishon di lei di verlòf. Oke, esaki ta algu ku nan tabata bezig kuné pa un temporada kaba. I esaki awor aki nan ta wardando pa asina risibí tambe fecha pa e keda tratá den sala di e parlamento. Pues loke ku ta bai pasa awor aki, promé ta bai keda tratá den un reunion di Komishon Sentral pa di einan e bai reunion públiko pa asina votashon por tuma lugá pa loke ta e lei aki. Frakshon di Manpe a entregá ofisialmente lei di verlòf pa tata. Esaki ta keda kla pa keda tratá den parlamento. Ku e proposishon aki Manpen ke introdusí un derechi legal pa tatanan tambe haña verlòf Paga despues di nasementu di nan yu. Hopi importante pasobra bo mester di e sosten di e tata tambe, enton e yu tambe mester sa ku su tata tambe ta ei, tòg? E tambe tin ku bond ku e yu. E inisiativa ta ta representá un paso importante den fortalesé famia, igualdat entre hende hòmber i tambe hende muhé, tambe pa bienestar di e mucha for di e promé dianan di su bida, pero tambe un avanse den derechinan laboral. Aktualmente hopi ta e tatanan na Kòrsou ku no tin ningun derechi legal pa keda kas despues di nasementu di nan yu i hopi bia nan mester usa dianan di nan vakashon òf sigui traha den un momentu hopi importante pa e famia. Ku e lei aki Manpen kier kambia esaki i pone Kòrsou mas alineá ku desaroyonan moderno laboral i tambe humano. E lei ta proponé pa e empleado por tin derechi na verlòf pa di tata pagá, ku ta keda determiná segun e kantidat di ora ku e empleado ta traha pa siman. E lei tambe ta tene kuenta ku sostenibilidat finansiero di e sistema di seguro sosial i tambe ku realidat di e merkado laboral na Kòrsou. Anto segun frakshon Manpen e inisiativa no solamente ta trata di un benefisio laboral sino un invershon den desaroyo humano importante para ke triba e parti aki, e parti sosial, e parti salú mental, e tambe e parti di stabilidat familiar i tambe futuro di e muchanan, e formashon di e yunan si nan tin atrobe e dos pilanan importante aki den nan bida for di inisio di nan bida. Frakshon di Manpen ta spera ku Parlamento lo trata e lei aki ku seriedat ku e tema meresé i ku Kòrsou Finalmente lo duna rekonosementu legal na e ròl importante di e tata den famia. Anto nos ta para ketu riba esaki komo promé informe lokal pasobra awe ta dia ku ta para ketu riba famia, ok. Awe ta dia ku ta para ketu riba e ròl di famia, e núkleo atrobe di bida di nos komunidat ku ta famia, esun ku ta forma, esun ku ta yuda nos krese i bai dilanti den e bida aki. Ta kon importante e parti di famia aki ta, anto e ròl di tata den bida di kada un di nos kon importante esei tambe por ta. Anto p'esei nos ta habri ku e promé informe aki ku ta trata atrobe di e verlòf pa tatanan tambe por tei presente den e yu su bida for di inisio di nan bida, no? Mi sa, mi sa, mi sa, mi a pasa den. Bo sa ta kiko, korekto. Mi a pasa den, pero ya, danki Dios ku mi trabou tin komprendementu, tipo di trabou ku nos ta traha. Di e komprendementu aki mi ta kòrda hopi hopi reto, hopi challenge bo sa. Ora bo ta na estado anto mas leu bo sa yega mas kòrtiku bo sa mecha ta bira. Esei ta bira mas ferfelu bo ta bira. Si si si. Bo ke bo ke kome bo ke kome laga nos bisa Burger King bo ke kome e Bo hòper di Burger King? Sí. Ku e batata di McDonald's. Korekto. Anto bo ke bebe, sí, anto bo ke bebe e juice di Wendy's. Sí, bo sa kiko ami ta ta kere. Ai no, lebe mai. Sòru bo bai kuida tambe paso. Sí, paso bo ta haña un nervio ta dal bo. No, no ta bon. Ato tur e energia ei tambe ta bin serka bo. Bo tambe ta tuma asorá energia. Bo sa kiko nan tabata bisa mi antes? Mi mi welo a bisa si bo si bo bula e hende hòmber. Sí. E doló ku loke ku bo ta sinti ta pasa over p'e. Mi sa si ta bèrdat. Ta sera grandi nan ta bisa. Si esnan nan ta bisa, si. Mi kolega tambe bisa ku mi a eksperensi'é. El a bisa nos den nos orea. Por sigui biaha no a bai si ku mi si no. No, hopi challenge, hopi challenge, hopi pasenshi mes, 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 mes. Mi no ke kome e galiña di Kentucky ku e batata di chines. Bo sa kiko ami tabata ke? Hopi straño, laga mi bisa. Bo sa kiko tabata mi antoho ku mi promé embaraso? Un kos hopi straño. Rabu di porko. Rabu di porko. Bo ta gusta kome Bo ta gana di come rabo di porco. Sí, manera stobá asina. Anto mi tabata bai cumpr'é laga mi wela cushiné pa mi, pero wak mi corda dje mi ta haña manera anti kerel. Pero. No, importante pa nos haña e verlof shona bo mes ta mira e pa trata e ley aki paso e ta tin su balor. Exactamente, E tin su manera pa nos tambe aporta na embaraso paso bo a pasa dushi. Claro, anto pa e mama sigur ta hopi importante riba e sosten ku e mester den e prome dianan di yu aki su bida. Kòrda e ta algu nobo pa bo, di basta tempu kaba ku bo ta drumi malu, bo ta sinti malu, un peso enorme riba bo. Ora yu kabi nase bo no ta haña un break, ta nèt e ora bo ta kuminsá traha mas duru ainda pasobra e no ta laga bo drumi tampoko. Dus si tin un hende ku por yuda bo, foral e prome dianan, kòrda yu ta keda lanta mardugá, anto si e tata tin ku bai traha, E ta hopi biaha e ta keda drumi ta bo mes un keda lanta pero e ora si e tata tambe ta na kas e ora abo por drumi e por laga bo drumi un ratu e ta handle ke yu pa bo den maruga por ehempel. Bo no por focus tampoco. No si bo keda sin drumi e ta dificil pa bo focus. Si bo tin trabou pisa tambe como tata no bo por focus no por focus. Ban spera atrobe cu parlamento lo por acepta e ley aki tambe pronto dunele atrobe e balor necesario pasobra e ta importante sigur sigur den e nucleo familiar y tambe manera nos bisa den e parti di formacion di e yu. Anto ku huntu ku esei ora e lei bin tambe importante pa sektor laboral asept'é i kumpli kuné manera debe ser tambe. So esei ta e kos mas importante. So ta yen lei tin pero si ta kumpli ku nan ta otro kos no. No, tin rason. Esei ta bèrdat. Pues esei tambe ta loke ku nos para ke triparti di famia riba e dia awe ku ta para ke tur riba famia tambe. Laga nos bai mesora tambe pa e bishita di Minister Presidente di Hulanda, señor Rob Jetten, aki na Kòrsou, ku a bishita masha tantu lugá mes, diferente gruponan ku el a bishita tambe. Ta hopi kos el a hasi despues ku el a sali Boneiru, no. Anto tabata ta tin un tiki pensamentu si e ta bai Dios laga e logra yega, pasobra aya na Boneiru el a bira malu, no. El a wòrdu asta mester a bai hospital den e kaso aki. Pero tòg el a bira bon, danki Dios, el a rekuperá. Anto el a pasa aki na Kòrsou, bishita Kòrsou, kaminda el a wòrdu haña un bon bini masha kaluroso tambe di parti di nos Promé Minister Pik Pisas, òf no, Scherbaai? Yes, aki nan bo ta mira imágennan na momento ku tabata tin un sena ei tambe na Palacio di Gobernador. Minister President Gilmar Pisas a acepte fue na aeropuerto caba caminda tin potreado cu ta bay rond con e tin su amor tambe afilia pa Corsou y aki bo ta mira ta ricibi un t-shirt di Blue Wave di nos seleccion nacional paso tambe den su rueda di prensa el a para keto riba nos clasificacion y con importante esaki ta pa bo mira dos pais den Reino na mundial ta historia ke mene si ta algo sumamente great pero tambe tin cosnan cu mester para keto riba dje. E democratie deficit, Jermon. Sí, sí, Hopi tempu nos ta papia di dje, ku bo ta tuma nota di dje tambe, e kombatimentu di pobresa, ku kisas e ta den bo bista, pero e t'ei, esaki ta meta tópiko, i el a el a duna su palabra, el a duna su palabra pa e ta bai hinka tur lokual ku e por anto den su maneho pa Sostené e islanan, sostené e islanan, pasobra e tabata na Sint Maarten, Aruba, Boneiru, e islanan ariba tambe, i pa su kompromiso ki si i e por bai hiba bèk, bai bèk Hulanda ku un vishon pa su gabinete awor aki inbertí mas den e islanan, no solamente Kòrsou so, ya Kòrsou ta esun mas grandi i ku mas reto, tin puntonan ku a bini riba mesa naturalmente e AOV. Ku sigur ta un tema ku lo pidi ayudo stratégiko, lo pidi ayudo finansiero tambe, ke me hopi kos ku ta bini dilanti den e parti aki, Shermon, i naturalmente ta kosta punto di atenshon i sigur nos tin ku wak si esei ta e kaso tambe. Bo tiene ta ainda ta un tiki masha, kon ta bisa? Wait and see. Sí, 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 esei ta bèrdat. Wait and see pa aki en bèrdat si e gabinete aki en bèrdat ke mira kon nos ta desaroyando, esei la indiká si lokual ke el a mira na 2020 awor aki ta un adelanto hopi grandi. Hopi, hopi, hopi grandi, un desaroyo hopi grandi i naturalmente parti turístiko tambe. Claro, ku ta hunga un ròl den e kresementu. Esei ta bèrdat, sigur. Un punto tambe importante ku a para ketu na dje tambe durante di e enkuentro atrobe ku gobièrnu ta e, ya, loke ku nos tin basta tempu ta papia riba dje, ta atrobe kosto di bida ku ta subi di mes den ora di e aspektonan internashonal ku ta tumando lugá. Atrobe ku Hulanda tambe ta enfrentando i tambe kiko nan por hasi den koperashon huntu pa asina yuda nos aki na Kòrsou tambe a primintí di bai tin bai yega na un manera pa nan por keda reuní tambe den Reino akinan pa asina por ya tackle huntu den koperashon e diferente difikultatnan ku nos ta enfrentá tambe di ki manera nan por yuda. Anto nan ta spera mirando atrobe ku Jetten tin un amor apart pa Kòrsou. Ku e por bai ku esaki tambe Hulanda, anto laga nan kristalisá tambe den parti di e koperashon aki. I naturalmente e Vierlandenoverleg ku ta na kaminda, tambe por trata esakinan. I demas den fin di aña ku lo bini un konferensia di tur e paisnan pa sinta konhunto na mesa pa wak e desaroyonan aki pa keda sostenibel pa nos lokal tambe no sinti e efekto di e por ehempel e tantisimo turismo ku ta bashando ta bini serka nos. Aki bo ta mira su bon pero e tin su parti malo tambe. Korekto. Nan mester yega na un balansa papiando di e master plan di CTB etcetera. Nos ta pendiente pa mas i mas. Awor un big masha kosnan konkreto for di e rueda di prensa ayera tampoko di parti Hulanda. Lokual si ku nos por a logra saka ta ku kaminda minister Pisas a indiká den e rueda di prensa ku lo ta bai tin 25 bario ku lo ta den un un planifikashon pa mehorá esakinan. Anto nan ta kuminsá komo piloto na Sero Fortuna. Anto esei a hala atenshon tambe di nos komo reporteronan, periodistanan den sala, kiko presis esaki ta bai ta. Anto nos ke pasa pa bo mes skucha kiko nan ta bai hasi ku Sero Fortuna. Esei ta algo interesante, importante pa nos comparti tambe cu nos televidentenan y radio oyente. Nos ta pasa pa e reportahe aki cu ta Pisas tocante Cerro Fortuna, proyecto pa combati pobresa riba riba Cerro Fortuna. Anto esei nos kier comparti cu bo awor aki. Secretario, mientras kiko precies bo sabi haci riba Cerro Fortuna? Kiko e komunidat di Seru Fortuna diu komprondé ku esnan a bin hasi i ki temporada implementá e proyekto aki pa nan komprondé eksaktamente kiko presis a bin hasi? Bon, lokual mi bisa bo ta nos tin un e plan di nation building, e plan ei lo kohe di 2026 pa 2029, e ta enserá ku nos lo ataká prinsipalmente pobresa den 25 woonwijk. Anto e 25 áreanan ei, barionan, di kual Seru Fortuna ta un di nan. Anto Seru Fortuna, si bosan ta kòrda, nos tabata tin hopi bon eksperensia kaminda invershonistanan partikular a invertí nan sèn den e bario, di kual foral e área deportivo, trechando nan fasilidatnan deportivo, etcetera, etcetera, kaminda nos por kòrda kon tres aña largu Seru Fortuna sali kampeon di Kòrsou. Anto despues esei, ya, kon bai bin e invershon, e invershonnan den bario pa lokual ta trata gobièrnu a laga di deseá, anto esei a pone ku no a bira sostenibel. Anto nos ta na algun semper tur no ta un di e barionan piloto, ku nos ke hasi piloto, manera ku mi a kuminsá menshoná awor ei. Colombia kaminda un di e barionan di mas pober a konvertí den su mes un di e barionan kaminda e ta atrashon pa turista. Anto esei nos ta trahando e plan, nos ta trahando e kosto placha, anto esei ku e fonds, nos ta buskando fonds, e por ta na Hulanda, e por ta na Europese fonds, pero a lo menos nos tambe ta pone e fondonan pa kaminda nos ta bai hasi un invershon total den kambia e konsepto total di e bario aki i hasi e atraktivo pa tantu hende ku ta biba nan, anto ku tambe turistanan por bin, anto asina ei manera bo mesa hobennan di Seven Tuna Fiona bai buska trabou kaminda nan ta bisa nan ku no por, nan a wòrdu hopi aña stigmatisá. Entonces esei ta pone ku nos mester bai invertí, anto nan ta bira proyekto piloto, anto dje nan nos a sigui wak kon nos ta hasi ku e 25 otro barionan ku Central Bureau for Statistiek a bisa ku eseinan ta esnan di mas den pobresa na momento. Ke mena esei nos a bai hasi, nos bai mustra Minister Lucian Jeter e situashon riba esaki, anto kon huntu nos por plania si nan no tin e fondonan mes, nos tin wak kon nos a krea esakinan nos mes, pero a lo menos nan por duna nos expertise kon nan a. Ataká e plan a ataká pobresa den hopi bario na Hulanda. Interesante ku e promé bario ku ta bai pone atenshon riba dje ta Sero Fortuna. Mirando ku ta basta tempu kaba, pasobra Sero Fortuna tabata un regalo tambe di Reina Beatrix hopi tempu pasá. Construi e bario ei tambe, di parti di e fondonan ku a bin di Hulanda a construi e bario di Sero Fortuna hopi tempu pasá, ku awor aki atrobe ta bai pone atenshon riba dje huntu ku koperashon di Hulanda. Pasobra el a yega tempu bèrdat pa hasi un un komo ta bisa? Renobashon i drecha e área aki mirando sigur e situashon kon el a bai no, di hopi tempu awor ke momento pa rech'el. Nos ta wak con e ta. Sí, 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 nos ta wak con e ta bai. Berdad, esei ta berdad. Sigur, sigur. Laga nos continua pasobra nos tin otro informacion local ta trata kinan di turismo atrobe. Nos tin e cifranan di turismo pa april di e aña aki. Anto mi mira atrobe positivo, crecemento a keda. Mester bisa ku nan esaki a keda aki na Kòrsou. E prestashon di turismo aprel ta marka un final fuerte di temporada haltu di wenter. Ofisina di Turismo Kòrsou ta raportá ku sifranan di turismo di estadia na luna di aprel ta sigui mustra un prestashon positivo, reflehando kresementu kontinuo for di e merkadonan prinsipal. Nos tur sa e merkado prinsipalnan ku nan ta entre otro Hulanda, Merka i tambe Sur Amerika. I durante aprel un total di 75.332 turista di estadia a keda risibí. Esaki representando tambe un kresementu di 10%, wow! E ta 10% kompará ku aprel di aña pasá. E datonan di e profil di bishitante ta indiká ku mayoria turista di estadia a bini pa vakashon, akinan ta 90% di e turistanan ku a bini, dus 90% di e 75.332 a bini pa vakashon, miéntras un kantidat mas chikitu a bini pa bishitá famia i konosí, ku ta 3%. Anto e propósito di negoshi tambe ta 3%. E turistanan ku a keda Kòrsou a keda un averahe di 7.9 anochi, ta hopi, ta ocho kasi bo por bisa, reflehando tempu signifikante pasá riba Kòrsou. E estadia largunan aki a sigui sostené partisipashon amplio den nos ekonomia. Klaro, si nan keda mas tantu, nan ta hasi mas uso di atrobe aktividatnan, kuminda, etsetera riba nos isla, pues Esei ta lora tambe, cual ta beneficia pa e tambe e acomodacionnan, restaurantnan, servicionan di transporte y tambe operadornan di tour. Laga nos wak e top prestacionnan atrobe di e mercadonan, e top tres. E biaha aki si, e luna aki si, bo por bisa, so aña, luna pasa e mercado di Merca tabata esun mas grandi, tabata ta e number uno bo bisa kinan. Anto awor aki, e luna aki di aprel si bo ta mira ku Hulanda a kue su top bek. Hulanda tabatin un total di 24.620 turista pa Kòrsou. Anto e Merka su kantidat a registrá na aprel 20.491. No muchu diferente for di Hulanda. Dus Merka ku Hulanda ta basta serka di otro. E otro grupo, otro ku ta den e top tres merkadonan ku tabata mas tantu den aprel tabata esun di Kanada. Anto Kanada nos a risibí un kantidat di 4754 turista for di Kanada. Pues esaki e luna di aprel ta marka un final di temporada haltu di turismo. Dus eigenlijk aprel ta nèt bo ta Kaba tambe ku e parti di loke nos ta yama high season di turismo na pa Kòrsou, pa e isla di Kòrsou atrobe. E high season ta aprel te último luna. Dus awor aki nos tin ku bai wak kiko ta bai pasa den e temporada di low season ku ta kuminsá for di e ora ei e luna di mei. Anto e ta sigui bai si mi no ta hera te ongeveer sèptèmber. Oktober. Anto e ora ei nos ta bai wak kon nos ta bai presta, kiko ta loke ku CTB a tin pa asina purba di atrahe e turistanan pa bini Kòrsou. Atrobe e ta high season, e high season ta bata, nos bai drenta low season pasobra mayoria di areanan kaminda turistanan ta bini, nan tambe ta drenta nan periodo atrobe di zomer, pues esei ke men ku ménos hende ta biaha bai lugánan atrobe karibeño kaminda tin solo. Antes nan ta bisa bo tin bai focus riba otro mercadonan manera Argentina etcetera cu ta juist e ora nan ta cuminsa cu nan winter seizoen. Pues esey ta loke. CTB ta duna di konosé, pues a logra kresementu, mehorashon turístika, a balansá tambe e partinan esensial aki na Kòrsou, loke ku nan ta duna di konosé i e demanda kontinuo for di e merkadonan prinsipal ta reforsá e importansia di esfuersonan stratégiko pa mantené tantu satisfakshon di bishitantenan komo bienestar di komunidat. Esei nos tin un tiki duda riba dje, pero esei ta loke ku e komunikado ta sigui bisa. Riba e akinan bo por mira kinan tur e gruponan di e lunanan kiko tur nan a bin hasi. Bo tin e stay over, day trippers, stay over nights nan ta mustra i tambe e cruise arrivals nan tambe ku ta kai bou di kantidat di turistanan ku ta bini nos isla. Kresementu? Sí, un kresementu kompará atrobe ku aña pasá di e mesun luna di aprel tabatin un kresementu di dies por shento. Wow. Sí. Ja, is oké. Pero interesante awor aki pa nos bai wak ku low season ku ta drenta. Kon e si ta bai tin kresementu òf e ta bai wanta òf si ta bai atras. Hoe largu low season ta dura? E ta henter e periodo di zomer, segun ami te sèptèmber e ta bai. Nèt esei ta low season? Sí, nèt e ta, pasobra kòrda e ta zomer pa e paisnan ku normal ta bin Kòrsou. Oké. Dus dor ku nan mes tin solo, nan mes ta keda den nan pais òf mayoria bia E oro e esun ku ta bini di Oropa ta keda den Oropa mes, e ta biaha den Oropa. Ok. Bo ta komprendé? Dus nan no ta bay bini den Karibe, ta mas bia nan ta skonde pa winter ku nan ta sali bin serka nos akinan. Sí. Manera sigur mi manera mi mira nan ta mak ni ku ta zomer, winter, lente. Sí, por ta t'esei awor aki por ta t'esei awor ku nos tin wak e periodo aki mirando kon e kresementu tabata kon ferviente bo por bisa si e. Kon bo bisa kon nan aktuashon ta bai sigui? Por ta e bèrdat un ta bai tin diferensia, por ta ta bai keda hopi, ta bai bira mas tantu mes. Ok. Bo a komprendé? Dus esei nos tin ku bai wak kon e ta bai ta. So tempunan a kambia, no? Tempu a kambia, tempu a kambia, bèrdat. Si, tempunan a kambia. E lokual ku nos ta trata. Ok, shona, nos ta kontinuá ku mas informe lokal. Nos ta ban un ratu na lokual Ingenieru Monte, parlamentario di MFK, a trese un idea dilanti pa rekompensá partikulirnan Ku pasa piki shushi anto ora nan yega Selikor, nan ta haña un risibi un sèn. Ah, ok. Esaki ta pa yuda kombatí sushi rondó di nos pais, e problematika ku nos tin aki di shushedat. Ah, ya, ok. Dus esaki ta un idea ku e ke trese dilanti na minister. Aki bo ta mira bo imágennan lokual ku nos ta kompartí ta riba Gosiweg. Nèt einan tin e bòrchi di Andrew Jones, mi sa ku bo a mira e Sí, klaro, sí, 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 sí. Nèt dilanti botika Novo. Un toke mas un bunita bista bo tin un Hall of Famer anto rondó di e blackboard bo tin tantu shushi asina aki. Esaki ta e limpiesa ku a kuminsá i a kontinuá i nan a kaba kuné. Pero for di aki nan a bin ku idea bo sa laga un partikuler wende ku tin un pick-up pasa piki pa di shushi ku bo ta mira anto verzamel esaki anto yega Selikor. Bent'é i kobra bo sèn, kobra un sèn pa dje. Kisas pisa e sushi aki. Pa kilo bo ta haña algu. Si, anto ora bo ta haña hende ta piki sushi kanti kaya bai kombertié den sèn. Un idea. E ta sali manera statiegeld. Si, un style asin. Si. Pero bo si tin fondo pa sostené ki meni nan nos tin ku wak den mas detaye kiko kon Ingenieru a pens'é, kon e ta bin ku e pensamentu aki den práktika. Si e ta bai, si of no, osea bo tin bo ideanan, pero. E ta fácil pa bisa tin bia, pero pa den ehekushon komo e ta bai. Juist, pero e ta un idea si, bo tin ku Dyna, hopi Dyna, hopi pick-up, ku men por por probechá di esaki si esei en bèrdat e kaso. Mi mester a kuminsá piki shushi, sta ku e kos ta awendia, lo por baña bo ku ménos shushi riba kaya, mas limpi i hendenan lo. Haña un mas empuhe pa esaki. Claro, claro. Pa tene limpi tambe, no? Yes. Sí, tambe ta importante. Caracas Bay? Yeah, sí, Caracas Bay. Interesante pasobra den e fin di siman aki ta bay tin algun dia cu Caracas Bay, e playa anto, ta bay ta cera. Ok, esaki pa un actividad di landamento, un evento di landamento cu ta bay tuma lugar tambe. Ocean Man. Sí, Ocean Man, exactamente. Dus e playa Caracas Bay lo ta cera Parcialmente un dia, anto ta bai tin un dia ke ta completamente será. Ok. Loke ku nos mester bisa ta ku dia dieseis i diesshete di mei, awe diesinku tambe, sa awe ta diesinku, si. Korekto. Diesinku di mei, di ocho or di mainta pa sinku or, e ta será pa stashoná outo. Dus awe ta será pa stashoná outo, dus e kaminda e parkeerplaats, esei ta bai ta será. Dieseis i diesshete, pues djasabra i djadumingu. Henter e playa i tambe e parti di stashoná outo ta bai ta será di for di mitar di seis di mainta te dos or di e tardi. Ok. Dus si ta bo lugá kaminda bo ta bai landa normal. Sí, tene kuenta ki si. Tene kuenta ku no ta bai ta Bo ta rekreá, tiene ta train, tiene ta kana, tiene ta rekreá, pero ora bo no por pasa bai tampoko doctors. Segun mi bo por pasa e kaya lo ta habrí, pero ta e playa mes einan bo no por ta. Dus e parti di e parkeerplaats ta bai ta será i e laman mes pa bo drenta e laman, dus esei bo no por hasi e dianan ei. Dus ta stashoná i tambe e playa lo ta será pa públiko. E seramentu ta nesesario pa asina garantisá seguridat tantu di e partisipantenan komo e bishitantenan durante di e evento. Nos ta pidi públiko pa sigui e instrukshonnan di e organisashon i e di e instansianan kompetente durante e periodo aki riba menshoná i hasi uso di otro playanan alternativo. Nan ta asumí ta masha hopi otro playa alternativo tin ei bandanan. Ta kua otro tin ei bandanan sa bai? No, banda si komo tin si si bo ta bai na Doctors Bay mas patras pero e bandanan Fo'i mi kabes no. Pasobra Yantil bo tin un paga. No. No? Bo tin paga pa bai Yantil? Bo tin paga pa Yantil, but si bo ke usa stoel, Ah, si bo ok. ke usa kabananan, Ah, bo ok. tin bo tin paga pa e stoel. Ah, ya, ok. Pero bo tin paga pa entrada si no, e nan si e laman ta free. Ok. Pero Si. trobe pa bo haña un kaminda ku bo no tin ku buta un stoel, bo no ta bai haña fasil. Pasobra e No. ke ta plamá na e stoel. Korekto. Pero bo ta sinta mei mei di dos hende su stoel. Si sa kiko bo ta hasi. En todo kaso nan ta bai tin un evento grandi di Ocean Man. Nan tin landamentu di Bo konosé el? Si, ta un aktividat deportivo. Kaminda nan ta focus riba landamentu. Nan ta papia aki di landa dies kilometer, sinkushen meter. Tres bia sinkushen meter ke men hopi ekipo ku lo partisipá na esaki. Nan ta papia aki di e sinku kilometer ta half, half ocean man tin mucha tambe ku ta partisipá na esaki. Anto tin sprinting event tambe di e landamentu ku ta un sprint event di dos kilometer landa riba velosidat haltu ke men un aktividat en grande ku tin un aktividat internashonal esaki ta. Dus ta p'esei e atencion ku nan ta pidi, p'esei hopi aspecto di seguridad ta un rol e parti aki. Aki men ta bai tin un evento grandi, si bo ta amante di landamentu, natacion, esaki ta un evento ku bo tin bishita. Ok, si, pasobra hende tambe por bai i wak loke ku ta tumando lugar. Si, si, si. Anto no ta natacion den zwembad esaki ta den lamannan. Sí, dus tin ola, dus e tin su su retonan tambe kuné, no? E ta un tiki mas intensivo, no? Anto e dianan aki sigur ku laman ta brutu. Bèrdat. Hopi bientu. Sí, Dus bo tin tene kuenta ku e aspekto aki tambe. Hopi detaye tékniko, hopi disiplina i tambe hopi kondishon. Sí, kondishon sigur, sea! Pero algu great, algu great ta aki na Kòrsou pa bo tuma nota di dje pa bo mira e partisipashon di Ocean Man. Ok, Yes. no, interesante abo tambe por participar den esey, dus den e sentido di bai y wak Wak, ok. e evento, si, asina No si. bula na laman. No, no bula, Lana no, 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 no. Yes, eh, continuando cu otro informacion cu nos ke comparti cu bo, tambe interesante, esaki ta poblacion. Poblacion. Si, aha, di parti di Centraal Bureau Statistiek, nan duna nos tambe pa loke ta e cifranan di poblacion, anto loke cu nos mustra bo ta kinan cu Na promé di yanüari di e aña aki, kuantu nos poblashon a konta, dus kuantu esaki tabata. Anto si bo mira kinan atrobe riba loke ku nos tin riba e screen aki tras, ta duna di konosé ku e total, e total poblashon di Kòrsou ne ku a kuminsá e aña aki kuné ta 158,006, oke. 158,006. Esaki pues si bo kompar'é, si nan a kompar'é tambe ku aña pasá den e mesun temporada, den yanüari di aña pasá, tabata tin un subida di 1891. Dus den un aña e poblashon a krese ku kasi 2000 hende. Bon kresementu. Ta tin un kresementu, korekto. Ta tin un kresementu, pero ta interesante pa bo sa. Dus aña pasá tabata 156.115, awor aki ta 158.006. Dus ora bo ta papia, esei ta hopi importante, hopi biaha bisa kuantu hende biba riba bo isla. Hopi biaha nos ta keda bisa 160.000 hende. Esei ta un kos ku a keda pegá òf 150. Sí, òf no, 150, e kos a keda pegá bèrdat semper. Fe tempu mi ta chikitu. Awor ki ya bo sa tambe ki bo ta bisa, 158,006. Nan ta bay rond e af no? Si, nan ta rond, ah, por ta nan ta rond e. Bo ta dal 160,000 hende. Si, kore, antes, si, ta pasa, si. Dus 158,000 hende, anto si nos wak atrobe pa loke ta trata e sekso, ha, hende muhé 55%. Anto hende hòmber, dus sekso maskulino, 45%. Dus e verschil no ta hopi mas, bo ta mira tambe? Ah, bèrdat ta tin un, e verschil ayá tabata hopi. Si, tabata mas grandi segun ami antes. Bo ta mira awor aki ke ta yegando otro. Dus akinan nos tin 86.743 hende muhé riba nos isla. Anto e e ot e maskulino ta 71.263 ku ta marka einan 45% di e totalidat. Bo tin e? Pues esei ta loke ku nos ta mustra bo tambe, kinan ta kon un data ku ta importante pa bo ta na altura di dje ku nos ta kompartí ku bo tambe komo nos televidente pa asina bo tin un tiki konosementu general tambe na momento ku bo por bo sa hiba un kombersashon tambe no. Ok. Si, ba bo tin e? Si, mi a chek e sex ratio Si, aha. ku ta 8.2, nan ta ekivalente na Nan ta kalkul'é den hòmber pa hende muhé. Ok. Den kaso aki men nos ta 8.2. Otro paisnan e ta otro, pero e ta, no, nos ta bayendo den bon direkshon si. Si? Si, nos ta bayendo den bon direkshon. Ke men pa kada hòmber nan ta indiká anto ku kuantu hende muhé lo tin. Ok. Si, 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 si. Ok, no, kresementu. E tin kresementu, si, esei ta bèrdat. Importante, e intenshon ta pa e krese aun mas. Sí, no? Sí, bo ta kòrda gobièrnu tin a bini ku henter awor aki e asuntu di e parti di Riba e lugá? Riba e lugá tin ku bini hinka hende nan mas den sektor laboral, legalisá algun personanan tambe. Pa karga e AOV etcetera. Eksaktamente, tambe ta partinan di e proyekto asina pa krese poblashon un poko mas. Pues nos tin bay pendiente di esey tambe. Riba lugar tambe berdad el a cuminsa ta den mei aki no? Si. Y henter e asunto ey a cuminsa. Mi pensa wak ta conta bay. Mi ta kere otro siman nos a bini nos producer pa nos haña un tiki informacion riba con esey ta canando. Den otro informacion nos tin por ultimo tambe pa loke ta local. Atrobe nos sa henter e asunto di aya den area di Rooi Santo cu tabatin candela di un. Un lugá kaminda tabata warda diferente produktonan kímiko, etsetera. Tin un update di parti di e situashon aki ku loke pasobra ayer a bini un ya un parlamentario ku a mustra un potrèt òf un video kaminda ta bisa ku ainda tabatin huma den e área aki anto ainda ku e habitantenan den e área ei tabata sufri di molèsternan tambe di e huma i tambe holó malu ku ta bini den nan kas dor di e sushinan ku ta kima ei. Awor Brandweer Kòrsou a saka un komunikado indikando ku e situashon di e kandela di kaya telekomunikashon nan ta bisa ku e ta bou di kontrol. Dus Brandweer Kòrsou ta informá komunidat ku despues di un operashon intensivo di mas di bintikuater ora e kandela grandi ku a surgi na establesimentu ku tin aya na kaya telekomunikashon awor ta bou di kontrol. E kandela konsentrá den diferente konteiner ku nan ta bisa kinan ku tabatin diferente tipo di produktonan kímiko. Pues e ta bisa kinan ku GMN lo sigui durante próksimo dianan ku investigashon relashoná tambe ku e gasnan ku ta sali for di loke ta kima aki tambe. Pues nan ta keda evaluá e situashon aki pa kualkier riesgonan tambe eventual pa salubridat públiko i tambe medio ambiente. Anto ademas esaki Kuerpo Polisial Kòrsou pa medio di su departamento di reshèrshenan táktiko lo kuminsá un investigashon amplio. Esaki pa asina nan determiná e kousa eksakto di e kandela i unda e kandela aki por a originá. Nan ta gradisí, akinan Brandweer ta gradisí atrobe tur e partnernan di emergensia, boluntario i tambe komunidat pa nan pasenshi i koperashon durante henter e loke ku a tuma lugá aki tambe. Yes. Si e ultimo update ku nos a risibí for di Brandweer Kòrsou. Brandweer Kòrsou ku a indiká esaki. Esaki ta na momentu ku e kandela tabata aktivo e dia aki ku mester a ku tabata riba un djaweps siman no ta den siman aki ku ta ta. Si den siman aki djamars. Djamars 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 ta ta si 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 anto ku e holó di gas tambe ta tabatin kosnan ku ta limpia. Zwembad ta tin. Exactamente, tur limpia pool, aha. Bon, ok, no, bon, danki Dios, si, si. E ta bou di control en todo caso, loke ta. Dor di cayente ainda bo ta mira huma ta sali, ta pesey. Claro, mhm, esey ta berdad. Ja. Yes, televidente tambe asina nos a duna bo loke ta e noticianan local pa awe mainta. Spera cu nos a tene bo debidamente informa tambe. Laga nos bai mesora tambe pa e dos curant, cu mi ta bai pa e curant pa djis aki tambe esaki bai ta continua cu internacional y tambe deporte. Laga nos ban tuma nota mesora tambe di e prome curant cu ta Extra, front page di Extra, kico Extra. Ta para ketu na dje awe mahinta. I nos tuma nota di e portada di Extra di awe. Extra tambe ta para ketu ku nan, ban bisa kinan e highlight di awe, ku ta e titular tambe ta Jetten, Hulanda ta dispuesto pa deliberá, esei despues tambe di e reunion ku a tuma lugá ku gobièrnu i tambe prome minister di Hulanda Rob Jetten. Pisas ta spera ayudo tékniko i tambe finansiero di Hulanda. Esaki pa kombatí entre otro pobresa aki na Kòrsou. Den otro informashon por tuma nota tambe desvelo di e bridge na Hòfi Mooi. Esei tambe ta un di e lugánan aktividatnan tambe ku Rob Jetten huntu ku minister a bishita. Anto akinan tabatin e desvelo tambe di the bridge. Oke, mi tuma nota di e foto akinan tambe. Mas informashon, Supsidio temporal di 240 liter di diesel na busnan chikí. Ok, esei ta sigur di parti di e Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, señor Charles Cooper. Papiando atrobe ku e shofèrnan tambe di bùs chikí despues ku tabatin basta bai bin entre nan siman pasá ku loke ta subida atrobe di gasoil. Tabatin un bai bin sigur. Entre señor Everitz y tambe señor Charles Cooper, anto awor aki loke cu Cooper ta duna di conoce cu ta bay tin un subsidio temporal pa un tempo, no sa cuanto un tempo stipula, di 240 liter di diesel pa e busnan chiki. Esaki sigur mirando atrobe cu e tarifa atrobe, dus apesar cu e gasoil a subi, e tarifa cu e bus chiki ta cobra na su clientenan, e coredónan atrobe, esnan cu ta. Kore hasi uso di e transporte públiko aki, e tarifa ei si a keda mesun kos apesar e subida di gasoil. Anto den kuadro aki a bini ku un supsidio temporal di 240 liter. Mas informashon manera nos a indiká awor ku ainda tin molèster di huma di kandela den kaya telekomunikashon, esei ta loke e habitantenan ta trese dilanti, anto bo por a tuma nota di esaki tambe a traves di un parlamentario ku a bai na e sitio i el a graba algu, anto el a post esaki tambe riba Facebook, anto den kuadro ei e korant tambe a pone e informashon aki, pero despues a sali komunikado di parti di brandweer. Dus esei nos no sa ta kua sali mas promé ku ainda tin molèster òf no, pero en todo kaso ku nan ta keda monitoreá e situashon i evaluá e situashon ku tin aya na kaya telekomunikashon si. Den otro informashon, falta 30 dia pa Kòrsou su promé wega den Mundial. Aha, esei tur hende den espektativa pa e dia grandi aki aya na Houston, Texas. Tur hende ansioso pa wak kon nos ekipo, ekipo nashonal tambe ta bai duna un bon aktuashon tambe aya na Houston, Texas kontra Alemania. Pero un bes ki Claire bai ta para ketu mas riba esei tambe. Laga nos bai mesora tambe pa otro korant, nos tin AD. I AD tambe meskos ku Extra i tambe loke ku nos a trese pa bo. Den nos informenan lokal ta para ketu riba e bishita di Rob Jetten aki na Kòrsou ku gobièrnu di Kòrsou. Mira aki na e foto kaminda hasi entrega tambe di un jersey ne tambe ku su fam den e e parti patras tambe. E Curaçao bloeit en groeit, esei ta loke ku el a duna di konosé tambe, mirando el a bin bèk awor aki Kòrsou i e ta mira ku Kòrsou ta floresendo i tambe kresendo. Esei ke men e ta mira mehorashon atrobe riba nos isla. Pero apesar di tur esei, e pobresa t'ei, anto e tin chèns di sigui subi tambe mirando ku e asuntu di kosto di bida. Cual tambe lo bay duna ayudo, nos ta spera cu nan ta bay haci yuda cu esey tambe. Haalbaarheid Campo, overheid werkt aan gereguleerd prostitutiecentrum met toezicht. Ok, esey por loke ta trata e parti di Campo Alegre, cu despues cu gobierno a cumpra esaki. Despues hopi discusion di e compra di gobierno cumpra esey, pero loke cu. E korant ta duna di konosé akinan tambe ku segun gobièrnu nan ta bai nan ta trahando atrobe riba un kampo di prostitushon mas regulá i ku mas toezicht, esta kòntròl di parti di gobièrnu. Hopi importante esaki sigur mirando atrobe kuantu ta e Kamponan skondí ku tambe tin, anto ku no tin e toezicht, no tin kòntròl, no tin e seguridat nesesario tambe, anto esei bo ta bira ku ta bai bira un problema pa komunidat, foral den nos salubridat, ku tur e malesanan ku esakinan tambe por bini kuné. Sigur sigur. Dus esei ta otro informashon di parti di Antilliaans Dagblad. I asina tambe televidente nos a duna bo. E informenan lokal i tambe duna bo informenan ka bini di e dos korantnan. Si bo ke mas informashon sigur di parti di Antilliaans Dagblad bo por subi riba nan website antilliaansdagblad punt com. Bo por aboná tambe riba e korant aki enton asina bo ta haña el tur dia pa bo lesa i keda bon informá. Laga nos bai mesora pa e kolega Scherbai ku ta sigui duna bo mas notisia. Scherbai bo tin pa nos internashonal i tambe deporte? Danki Jermon, si esei ta e kaso, lokual ta trata e parti aspekto mundial, deporte na Haiti na e momentonan aki un tenshon ku ta reina i tin un problematika for di tempu ku nan mata e presidente awor aki el a subi mas i mas i nan ta pidi ayudo internashonal i nos ta bai para ketu riba dje un rato asina aki televidente i radio oyente lokual ku nos ke komparti ku bo Na e momento aki ta e situacion na Haiti, locual cu a registra na e momentonan aki ta 78 morto caba. Esey ta locual cu nos a e ultimo update na Haiti, na Port-au-Prince, cu e actividad di e gangnan cu ta atacando otro. Ta aki tambe tin 66 persona herida. E tension aki cu bo ta mira e mama cu su yu tin un preocupacion. Di e na Haiti n'e momentonan aki basta den no basta tempo kaba no por hay un solucion gangnan ku ta dirigiendo e poblacion ta buscando huida hopi hende ta busca otro manera pa nan hui for di Haiti pasobra nan no sa mas kon nan tin ku ta den e situacion aki tin clashnan en grande ku na Port-au-Prince y sigur esaki di e parti di UN ku ta kompartí e notisianan di último ora i lokual ta lamentabel ta ku tin yu, tin mucha personanan tambe ku no ke afiliá na esaki. Esei ta e último update ku tin e tenshon ku ta reinando mas i mas violensia di gèng ku ta dominando respekto na Haiti na e momentonan aki. Djasabra último tras di loma ei mester tin un tenshon ku tiramentu i matamentu di diferente persona. Hospitalnan ta yen, no por akapará yu hende mas. Dòkternan tambe ya a buska a bati retirada. Esaki ta un momento farfelo, sigur, pa nos nashon haitiano ku aki na Kòrsou ku tin ku mira i sostené nan famianan for di aki. Ta un Situashon ku nos ta kòrda ku Kenia mes a manda un grupo di polis pa bai baha e situashon pero no a logra ku esaki. Gènan ke tu bai ku ta risibí munishon, arma, gasolin ku ta bini for di via vianan di Merka. Jamaica y tambe cercano ey como na Republica Dominicana tambe. Dus nan ta sclamando pa ayudo internacional di e forma aki dies minuto pa ocho den bon moro bon dia nos ta para ketu riba dje di e aspecto aki cu e imagennan cu bo ta mira aki ta hopi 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 tristo mes mes. Pa comparti esaki sigur pero e ta dominando noticianan internacional y nos tambe tin cu comparti esaki cu bo tur televidente pa e parti aki. Si nos bay America nos ta ban Boston nan tabata tin un tiroteo ey na Cambridge Boston un persona ku ku rifle basta pisá a drenta den tráfiko i el a kuminsá ataká outonan ku ta pasa den e serkania. Un tiramentu ei ku imágennan tambe nos ta diskulpá e imágennan ku nos ta kompartí. Aki bo ta mira e sospechoso ku un rifle grandi i na momentu ku e ta den tráfiko e tabata lòs tiru riba outomobilistanan ku tabata pasa den e serkania. El a keda Tirá pa un marina ku ta tabata den bisindario huntu ku un polis. El a keda tirá den pia, nan no a mat'é si, nan a arest'é mesora tambe pa su akto terorístiko ku nan ta indiká aki i sigur e lo bai haña su straf ku nos lo bini tambe kuné den bo boletin internashonal den bo plataforma di mundial. E kaso ki sigur nos ta kompartí ku abo telebidente. Na Cambridge e hòmber ku rifle pisá ku ta lòs tirunan dirigí riba tráfiko. Aki dos persona tambe a resultá heridá. Bo ta mira ku na momento e bala a alkansá na su pia i el a give up. Manera ta bisa el a entregá su mes na kuerpo polisial i asina ki mas di detayesnan bini tokante e informashonnan aki. Nos ta bai mas di detayes den hantavirus, e barku ku a. keda infektá pa e vírus aki. Personanan ku a bin pèrdè nan bida riba e barku aki, sobrá pasaheronan ku a yega tera por fin tambe ku por a realoká ku nan famia. Esaki ta kaminda momentu ku na Spaña ku nan a yega, bo ta mira aki kon nan ta baha for di e barku den saku ku di plastic pañanan i nan mester a keda midi nan ta hand sanitizer, midi ku tin kalentura si òf no. Bon protehá pa asina ki no keda afektá. Dus tin tenshon ku ta tin, ta tin un protesta tambe na e porta di haf kaminda nan a baha i esei sigur mala atenshon i te na e momentonan aki si ta e último informashon ku nos tin ku nan a yega tera nan a baha for e barku despues di basta tempu esei tabata e kaso kaminda nos a kompartí esaki ku bo telebidente tambe atraves di bo Mòru Bon Dia i e kapitan tambe ku a vosiferá e kapitan ku a vosiferá riba e parti aki e kapitan kaminda a indiká. E ta gradesido na e pasaheronan ku ta tin nan pasenshi, tambe e tripulashon ku a para duru tras di e momentonan difísil aki riba laman kaminda ningun porta no a keda aseptá nan i e kapitan di e barku di Hantavirus tambe ku huntu ku su tim a dirigí esaki bon tambe. Nos sa ku nos tin un parti di su mensahe pero no e tempu tambe ku nos ta Tin ta yegando tambe pa nos por comparti esey cu bosan televidente. E capitan di e barco di cu a teki cu a vocifera su gratitud p'esey. Laga nos scucha parti di su declaracion. I've decided to take this time to thank every single guest and crew member on board here, as well as our colleagues back home. The past few weeks have been extremely challenging to us all, as I'm sure you know. Um, what touched me the most, what moved me the most, was your patience, your discipline, and um, also kindness, kindness that you show to each other uh, throughout. Uh, at sea, people depend on each other. There is no readily available rescue services standing by to come to your help in emergency. So perseverance is sort of um, uh, an expected quality, perhaps. But uh, I've seen, I've witnessed way more, way more this time around. Uh, I've, I've witnessed your caring, your unity, and quiet strength amongst everybody on board, guests and crew alike. And I must commend my crew for their courage and the selfless resolve that they showed time and again in the most difficult moments. Most importantly, our thoughts are with the ones that are no longer with us, and whatever I say will not uh, ease this loss. But I'd like you to know they are with us every day in our hearts and our thoughts. Bueno, pues esei tabata e kapitan di e barku, kaminda el a gradesí e tripulantenan pa e trabou, e tenshon ku tabata tin riba e barku, tambe e pasenshi ku nan ta tin. Un situashon difísil nan a den, no? Un situashon hopi difísil, hopi difísil mes mes. I tambe e pasaheronan ta gradesí nan pa nan pasenshi kon nan a keda tratá tambe. Dus esei ta lokual e kapitan ku ta responsabel pa e tripulashon, e pasaheronan i e barku den kaso esei. Nos a. Esaki ta parti di noticianan mundial. Nos a ban cu e weer. Esey ta berdad. Laga nos bay mesora tambe pa e weer di awe. Laga nos tuma nota mesora tambe pa loke ta e temperatura actual na Curaçao, Aruba y Boneiru. Nos tin esaki riba imagen. Si, ok. Awor aki nos tin un temperatura di 27 grado pa Aruba, Curaçao y tambe Boneiru. Un weer parcialmente nubla, secu tambe loke cu esey ta duna di conoce tambe cu ta bay ta secu. Unico cos nos tur por a tuma nota di dje tambe tur e dianan aki cu e cantidad di bientu no, e forsa di e bientu actualmente ta bon bastante fuerte tur e dianan aki. Awe tambe ta bay ta mesun cos, den fin di siman tambe mesun cos. E temperatura maximo 32 grado y e minimo ta yega 27 grado. E bientu fuerte for di noord i tambe oost tambe sigur. Loke ku ta bisa tambe ta ku pa loke ta trata laman lo ta bai tin tambe olanan bastante haltu debí na e bientu fuerte ku nos ta eksperensiando. Huntu ku esei tambe visibilidat tambe lo ta un tiki ménos debí atrobe na e bientu i tambe e stòf fini di Sahara ku nos por tuma nota di dje tambe sigur e dianan aki. Bon, hopi bon. Esei ta lokual nos weer lokal. Nos ta pendiente pa mas informashon detayesnan di e weer internashonal. Nos hendenan di Hulanda souiso ta manda bisa nos konta ku nan. ku nan weer. Esei ta bèrdat. Sí, sí, sí. Un dise ku nos hende di Omword sigur den sintonia un felis Un abraso pa dia pa boso, nan pa boso. tambe. Ey, nos ta preparando pa un break komersial pa asina ki nos bai bin bèk. Nos ta ban abri liña. A mai algun potrèt di mi Di bo risibimentu? risibimentu? Sí, mai, mi ta bai kompartí. Ah, bueno. A bai nada ainda? Ainda no, mi ta buskando ke Bo tu ta bai bai. den archivo, bo archivo ke tu bai. Shonan, nos ta abri liña tambe pa nos interkambiá kon e risibimentu ta bai Kon e tabata, kon el a kambia, kon e ta birando aktualmente. Mira, nos papia kaba di hopi kambio, e ta kambiando, e ta birando ménos fanfara bo por bisa. E ta manera style i mi yu ta mihó risibí mas. Awe si, ke ta bin ku outo nobo den Cape Town. Helikòpter. Ban bin, ban bin, ban bin, ban bin. Ey, nos ta bek den e seshon di Bo Mòru Bo Dia. Awe djabièrnè, dushi asina aki. Dje sinku di mei kaba, ya nos ta kap mei den dos. Ya, yegando e kap e aña mes den dos un dia sa mi. Sí, bon nochi pa Galusco 2026. Nos ta den nos seshon di Liña Habrí un rato asina aki pa nos kompartí, interkambiá riba kiko abo ta kòrda di risibimentu. Kompartí ku nos E tempo aya ku bo a risibí ku bo ta den outo bo bin òf den kabai riba kabai. Helikòpter riba kabai, kitoki. Sí, riba kitoki. Kon bo a selebrá bo risibimentu? Kompartí ku nos kon e tabata bai e tempunan aya i kon bo ta eksperensiá e tempu aki. Esei ta bèrdat. Sí, pasobra kon e ta e tempu aki? Ami tin basta tempu sin bai un risibimentu, dus mi no por bisa bo kon e ta e tempu awor aki, pero loke ku bo ta tuma nota di dje ta si ku no tin fiesta di risibimentu ègt mas. Mayoria manera mi ta bisa awor ei, e ta bai mas tantu den seno familiar, ta bai sinta kome un kaminda, òf tin un brunch despues di misa, un lunch, un dinner chikitu na un restaurant. Awe si, no, bo sa tin tempu na ya, anto ta di hopi muchu tempu na ya. Sí. Teresa ku Makaya, ya mami laga mi sa, pasobra e ta tin manera nuebe, sinku, ocho yunan aki. Anto kon nan tabata selebrá esaki e tempunan ya, pasobra e tempunan ya si ta por òf no kos ta mas barata. Sí, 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 sí. Awor aki ta bai un restaurant òf un kaminda sin ta kome den seno familiar. Esei ta bèrdat, pasobra si mi papia di ami, temporada ku ami a risibí. Mi ta bai kobra bo kada bes ku bo bisa kos. Kiko? Esei ta berdad? Sí. Pero koko bo bisa ta berdad. Nos a sali ku shen piko solo. Sigur, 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 sigur. Ke abo ta kore di ei? Nos tin pari potret tambe pa kompartí. Sí, nos tin pari potret di esaki. Manera mi a yega bisa hopi bia, mi a wòrdu kriá pa mi wela ku mi opa. Oké? Dus akinan den background akinan bo ta mira, esaki tabata mi karchi di invitashon. E, bo bai lip. Sí, mi karchi di invitashon di mi risibimentu. Hopi aña pasá. Dennis i Viola. Dennis i Viola. Den, anto Dennis i Viola no ta mi mama ku mi tata, ta mi opa en mi oma. Oh. Sí, ta mi opa ku mi oma. Mi opa ya no t'ei mas, pero mi wela sí t'ei keto bai ainda. Manera mi bisa semper, e ta manera mi mama, pasobra ta e a manera kria mi, a kria mi hopi, e gran parti di mi niñez, mi hubentud tambe. Anto ta p'esei e a organisá mi risibimentu. Ok. Dus e tabata mi mama, e tabata bai skol pa mi tambe, dus hopi bia mi tabata mira riba e fotonan tambe ku nos tabata tin, komo mi bisa, schooluitjesnan tambe, ta e tabata bai komo e ouder di mi pa dumei ku tur eseinan. Anto mi ta agradesido na dje te hasta dia djawe, mi ta bisa ta mi bendishon. Anto kina bo ta mira ele, dice Dennis y Viola Paris, es mi opa y mi oma, nan ta invita, nan ke comparti den alegria e recibimento. Anto ata mi sinta einan, mi cara pasa mi homber chikito nan. Si, wak. No, no bo ta. Bo no sa kua ta ami? Mi a buska, mi a wak kua ta. Bo ta mira e mesora. Si. Estoy nek no. Abo ta sun si na punta e ora ku e. Henter un komo ta kasamentu. Si. No, hopi leuk, hopi leuk. Si, anto ta paña ku ta kòrda ta mester a bin for djafó. Anto ku henter un kosementu aki nan mester a want'é, entay'é un tiki djaki, un tiki djaya. M'a bai un dia promé seka un señora ku ta strika kabei. Strika anto traha e krultjesnan. Bo ta kòrda e tannan ku nan ta buta manera riba kandela manera un kos asina, un manera un rònchi ku bo ta hinkia aden e ta keinta. Awèl esei nan a krul e kabeinan pa mi un dia adelantá, lanta mainta nan ta traha e kos ku ta tin e dia promé, si no. Pero ya, mi wela a hasi su bèst, wak hasta hanskun. Kiko? Hanskun. Anto e dia ei mi mes mi madrina. So eigenlijk ta mi madrina di ricibimentu, di batisamentu mes a bira mi madrina di ricibimentu. El a bai hiba mi misa, esaki tabata na misa di Brievengat e tempu ei. Pastor Greg tabata ta, mi ta acorda bon bon, Pastor Greg tabata ta e pastor tambe e dia ei, si. Anto nan a hiba mi den un auto blanco grandi cu un cinta grandi riba dje. Masha cu bahamentu drenta den procesion bai paden. Nos a hasi un baile tambe, di skol mes a organisa un baile, pasobra mi tabata bai Pira College, tabata un skol katoliko kompleto. Baile, mester a, komo mi bisa? Lesa lektura. Wow. Dus masha great mes. Ta, bo a yega. Por ku mi kos riba bo kabes? Ku nan ta me? Ami mi no sa. Ku nan ta me, Rashid? Tin un nomber, toch? Na na iglesia ku mi ta un viel. Un fil? Sí, aha. Pero mi sa ta un falchi. Mm. Televidente, laga nos sa. Sí. 4, 6, 1, 4 via 8, linea ta abri un rato si bo nos intercambiar riba um, Anto bo sa kiko? recibimento. Sí, anto e kosta e fiesta tabata grandi na kas. Masha grandi mes. Dus mi wela, mi tata biba na kas di mi wela di mes, i nan mas hasi mi krese. Tabatin un kura grandi. Mi wela tabatin un kura grandi. Anto ku yen bestia. Masha tantu bestia mes, pero e tabata ègt manera un tuin, dus un boerderijtje. Anto nos el a invitá masha tantu hende mes. Sí, tabata el p'esei mes. Anto bo sa ku ta un siman delantá, tabatin un meneer ta bin ku un kabritu grandi, el a bin, no ya, el a bin, e kabritu tabata chikitu, a kria e kabritu spesial pa e dia di mi risibimentu. Dus e tabata, no, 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 dus e cabrito, no, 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 e cabrito no ta den un siman asina, pero e cabrito tabata special, nan tabata ta dun'é su cuminda pa e ta bon pa e dia di mi recibimento, of e un siman prome ei, el a bini cerca nos na cas einan, anto e eifo mes, un par di meneer cu mi wela nan conoce, a mata e cabrito, dus slacht'e eifo mes, bo ta mira, anto nan a slacht'e, haci tur cos, cape. pa e wòrdu stobá pa mi risibimentu. Dus ègt e risibimentu ku mi ta tin ta e risibimentu típiko di ántes ei. Tabata tin un manera bini ku un manera un banda chikitu asina. Ah, padrino ku madrina, padrino mi no tabata tin, madrina so. Mi madrina ta mi madrina di batisamentu mes ku ta Geraldine Paris, ku ta mi tanta mes tambe. Bon, bon. Anto e ta mes tabata pa mi, el a hiba mi misa e dia ei tambe, pero masha tantu hende, anto tin ora bo ta bisa manera paki nan e vida hende nen? Serio? Si, Na, tin na hende ku bo amistad nan no. Si, anto ku bo awe bo ta wak nan ni kuminda bo. Ate, Bo ta tin ate, bo kuminsá kaba, bo kuminsá kaba, laga nos keda, laga nos keda leuk. E kos riba bo kabes nan dina e yama wal. Wal, ah. Nan ta yama e wal. Awel e wal ei, mi ta tin henter un wal. Nos wak e potret bek, leuk hoor. Nos wak e potret bek bek. Nos ta recordando temporada di recibimento shonan. Ata aki, mira Epa. aki. Eso asa. Bo shambo. E ta pret. Ja. Bo cara parse gana di sam sam, no? Si, gana. Mi ta broma shala. Suku sa caba su mes. Bo sa anda mira mi aki riba Mira imagen. aki, ta mane di di muchanan di Di India. Sí. Sí, no? Sí, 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 sí. Galan, bo atende. Galan mes, mes. Anto e cara que la trata. Fin di tempo ta trae cara van. No, cara ta natural. No. Ai, ai, Ta trae ai. cara. La cara ta ko natural. Ma Bo ita wak trempan. full na blanco. Full na blanco. Full, full na blanco. Bacha. Ku mi smoking, eh, ku mi dashi pushi, eh, se nan di bachi corta bientu. Pero hopi swagger, hopi swagger mes mi ko di mi tin e cabei aki. E tipo di cabei ante color tambe. Mi wenkbrauwnan masha bunita, mi mi wowonan Esta grei tambe ke makaku, ai ke mi men Dios. hopi grei, hopi grei. Lokual ku bo ta mira aki televidente ta Erwin Scarpay chikitu. Erwinchi. Eh, Erwinchi chikitu. Erwin Scarpay aki bo ta mira ni tuma nota di dje. Hopi gusta bo tene. Hopi gusta mes mes. Pero bo mes, ta mes. pasa mala mucha si, mi ta gaña. No, sowieso pasobra mi ta malkriá no. Mi Mi tambe mira ku ta a echt bo keda. ta ta un pida. Si, mi tabata hopi hopi malkriá. Mi ta preti hopi famia. Aha. E Bo tin primo mas ruman? e primo mas chikino mi ta úniko ruman p'esei. Ah, ta pisino, Úniko ruman. claro. Anto mi mama stima, un saludo pa mi mama, Angela Galeano Ocampos Carbay, ku mi tata ku en paz descanse tambe. Anto ya, mi famia stima mi mes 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 mes. Mi tanta kria mi. Aha. Dus ya, Ah, bo si, tanta, ah, bo ta si. bo tanta, Si, mi ok. tanta, mi tanta. Mildred Sparings Carbay. So ya, mi mamanan ta traha hopi. Tempo nan ta traha duru. I enton mi ta keda hopi serka kas di mi tanta den Suisan. Kaminda mi a nase Lombrishi ta derá. Anto bo ta huntu ku bo primonan ta sin mucha Sí, einan tambe. sí, Sí, ta sí, mas sí, leuk sí, teori, sí, sí, klaro. sí. Sí, Mi a bai sí, sí. Saveris College, tambe skol katóliko. Aha. Mi a pega ku misa di Suisan, awor aki Fatima College ta. Dus. E dia ei. Ami ta kòrda e dia aki, e jufrou pará mi tras ei. E ta keda ègt para mi tras. Ay, no. Sí, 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 sí. E ta cansado, no? Ambo, no, hopi, hopi. Pensei, bira wakas na de cámara. Sí, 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 sí. E lo stroba bo shine moment. Ken e ta, sí? Oh, mi ta acuerdo precies ken e ta, no. Awor, si esun ku sa ta ken e ta, Sí, sí. manda nos un message. Nos ke, nos sí ke sa ta ken kon yama juffrouw Mi ei. tabata hopi, hopi gusta mes bou di e mucha muhénan. So mi tabata úniko, no. Koló, e kabei, Osea e ta otro no, e ta otro típiko di Yuna di Kòrsou i hopi stimá, hopi gustá, anto mi tabata preti wou di skol tambe ke mi hopi stimá anto mi ta kòrda e dia ke nos mester a verzamel na skol, anto na skol nos ta kana bai misa, anto mi tambe mester a hiba diskurso, ta tin diferente baile di lamchi ku koko ku nan ki ofrenda, anto mester a hiba palabra tambe. Correcto. Anto for di tempo mi ta sa ku mi ta tin un bos ku mi por a profilá. Anto si tabata catching, dus si tabata masha masha great mester temporada ei. Anto e fiesta na kas awor kon ta bai? E fiesta na kas, inter subi Santa bin. Si, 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 si. Muizenberg, Monte Camelo, tur e amistatnan di mi famia e temporada ei ta temporada di softball, Paradise nan aki, epokanan di softball ke men, famianan di softball ke men. Tur e muchanan a bini, tu mester a sinta den un stoel, tur hende den rei sini ke pasa Kuminda bo. kuminda bo, duna un man, saka potret, duna bo regalo, a desea bo bon. Anto despues kita bachi, Bai hunga, Kiko, ey, kita bo sa bachi kòrta kuantu bientu. gana, sí. Bai hunga, kore aki, kore ya. Shusha tur e paña. Shusha tur e paña. Ta tin bufèt. Saludo bai pa mi madrina tambe, ku ta Anushka Sparing, ku a sòru pa E bufèt. E bufèt, Ok. mayoria di kos. Ta tin kabritu ku esei tambe. Kabritu, baka. Moro. Moro, piská. Salada, piská. Shrimps. Anto semper tin un bon piña colada, no? Piña colada, Sí, sí, sí. punch. Sí, punch, sí, sí, sí. Ah, para ke. Bon piña colada ku punch semper. No se keda un siman kon ku ku. Ku koi bebe, ku koi kome. Di bèrdat. Asina tantu te ta ke men. Ey, anto bo ta haña hopi regalo tambe. Masha regalo mes, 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 mes. Mi tabata maya, mi a risibi mes ke men. Tabata un epoka masha masha dushi mes ku nos a pasa den. Tur e muchanan di skol, e koleganan tambe di mi, di dosentenan, maestronan ku a bini un ratu. Sí, tambe, Wow, klaro. wow, wow, ta bonito. Bo ta mira e potret aki, masha great mes aki ta ke men. Galan! No, así ve que mes, que mencionan, pa bo mira, original. No, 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 no. No, no ta madrina ku padrino mas. Awor ta si un, un hende, enton mayoria bia awor, awor ke bira ku ta e mama mes of e tata mes ta bai ku e yu misa. Sí, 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 ta sí, e sí. tata ku e mama mes ta bai, esei a bira awor Tempo aki. na ya madrina, padrino ta sponsor fiesta, nan ta kubri Exactamente. sierto Duna bo, cosa. anto bo sa ke nan ta duna bo tambe un armband of un kadena of Sí. un renchorea. Sí, di nan Esei, parti. sí, sí. Pero hopi tur e tradishon ei ya no tin mas, ya no tin mas. Aki un par di televidente ta kompartí ku nos aki riba sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho. Ki bo tin E bo trae nan ta bisa no, wow, fo'i chiki bo ta asina. No, mi por yuda Rashid. No bira tóksiko guy. Osea awor boso ta komprondé di unda tur kos ta bini. Ay Dios. Aki un otro televidente hopi meneer kurpa bon anto. Na short chikitu, si, e ku e short chikitu ku nan ta risibi den djawendia. Si, ya, si, e kambionan, e ta bira mas, ya, nan ta bai ku tempu, no? Si. Esei ta trending, anto nan ta hinkel tambe den parti di risibimentu. E pastor si, mi ta kòrda e pastor, no. Bo no kòrda bo pastor? Pero ta na misi sufi san, si? Misi sufi san. Sa ku despues pastor Plata. Ah, Plata, si, ta kòrda pastor Plata, si. Pastor Plata si mi ta kòrda. Pastor Plata bai segun mi Aruba, no? Sí, sí, mi sí, sí, pero nunca mas no miré, pero no, mi e tempo ei sí. O sea, mi ta asina tanto bezig cu tur e... Ah, bo ta hende cu ta let op den misa echt, no? No, no, o sea, mi ta conversa, no ta wega. Sí, sí. Sa, e piroponan ta cay. Sa no, no sa. Saludo pa mi nan di Tilburg. Ta cosa cu ta pasa, Shona. Con e ta bin cu e territorio, ruman. Ai, ai, ai. E ta bin cu e territorio. Un bon dia tabata tin un stoel dorna cu crep papier pa bo sinta riba dje, verdad? Si, si, e crep papier ta corta, snip, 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 en ta keda draai, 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 en ta keda mane. Un dia prome bo ta bai Un dia prome bo ta bai keda drumi otro camina pa bo no mira nada di e fiesta, berdad? Esei ta berdad, mi tambe a bai keda drumi. Bo a bai drumi cerca mi tanchi, berdad? Si, ami tambe. Otro tanchi. Pero ami, wak, ami si, mi a bai hasi cabei den Santa Maria. Mi sa si lugar te, con yama e señora? E señora yama den caya di Mas 99 einan ta di net un kapsalon di antes. Bo sa sa te Segun mi Net ainda ne tei hoekie. toch? Sí, Ainda e tei. tei. Segun mi Einan. ainda mi ta mira un Sí, un awel kapsalon e di señor, nan. einan, awel einan. Net ne Ah. hoekie nan e kapsalon ei, ma pa mi ta kòrda bon bon. Nan a ranka mi kabei masha hopi mes, anto pas anto mi ta kòrda mi a pasa henter dia den e kapsalon ei. Mi ta ta gana di yora. Trauma. Anto, sí, anto nan tabata trese kuminda pa mi, anto pero mi ta kere bai kas, gewoon mi kere bai kas. Anto ora kaba, mi wela tin un amiga ku ta biba net tegenover di e kapsalon. Anto ora kaba ku mi kere ku mi ta bai kas, e e amiga di mi wele a bin buska mi. I despues mi mira kon mi ta kòrda e kos ainda. Pero shete aña mi tabatin, mi ta kòrda e kos bum bum manera ta yera. E señora a bin buska mi, mi ta bisa el mi ke bai kas, mi ke bai serka mi wela. El a bisa mi no, bo tin keda drumi serka dje. El a bin duna mi limonada ku yen kos dushi pa mi kome, pa mi keda drumi na e kas. Awel e señor su kas ta hopi ketu. Bo sa ku mayora. Sí, no? M'a yora asina tantu. Pasobra bo ke bai kas, no? Pasobra mi kier bai kas. Ma neto un kos a pasa mi, awel, mi wela ainda ta bin buska mi. Mi no a keda. Mi ta bèrdat mi mester keda einan pa preparashon. Mi ta kòrda mi a drumi na seka mi tanchi Astrid den Hartog Skarbai anto tabata un henter un evento no, henter un kos pa bo bai drumi afó. Ah, bo sea e leuk. Si, si, masha leuk mes. Seka mi prima ku mi primo stimanan ku ta Brandon i Jamie. Un rato contento anto Gina no mas sali bai Bai. bai mesa. Dios eh. Sí, ate, Kapsalon Marian, ate koe, sí, aha, einan habaai. Un saludo pa nos hende di Kapsalon Marian. Alsjeblieft? Antes? No, me. Sí, awor aki sí un saludo pa nan. Sí, awor aki sí, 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 sí. A bisa sermon ku ta Goede Hoop i Kapsalon de Groot. No, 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 ta de Groot. Marian, Marian e tata. Por ta ta e kapsel yama de Groot. Awor Awor aki por ta yama de Groot. Sí, sí, de nan Goede ta de Hoop. bo. Sí, sí, ta tin. Ok, no, bon fiesta di berdad di mi fiesta paso. Ma shushi shushi, e paña bira no shushi shushi ruman. Mi ket sapato blanco, mi paña blanco, Awel, kore ki abo ta hunga papia di bo futbol. paña. Awel, ora mi wak so mi tin video, pasobra mi wela laga nan graba. Dus mi tin video dje dia ei tambe, anto tabatin tempo pasá ku mi a wak e video. Ai, ai, ai. Mi a bai ku kabeinan asina aki nechi Sí. krul, na e fiesta mi kabei ta asina aki. Ta p'esei nan bisti bewal? Yo sa ta p'esei nan bisti bewal. Ey, Suki, laga mi sa. Manda un par di potrèt pa mi di bo tempu ya, Suki. Suki. Entende ya. Ey, producer mester ta. Aki rato tur e ta kumsa manda potrèt nos sin, anto nan ta rabia nos, no hay chèns pasa nan. No, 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 Lego wega, mas wega, wega. karbait. Ta mi ku Suki ta si wega. Tur den broma, nada den serio, nada den serio. Pero dushi tempu. Kapsalon Marian, bèrdat nan ta Sí, bisiki? Kapsalon Marian. Mi tin Ok. gana sa si ta ei bèrdat e ta e ta open ainda. Marian ta mester ta basta grandi awor aki, sí. Laga nos sa, laga nos sa. Pero segun mi Kapsalon ta ei ketu bai, sí, segun Sí, mi. no? Mi ta E mira, bòrchi e por ta bòrchi mi te ta mira. ainda, sí. Sí, bo ta papia su na Fosfaatweg ei na. Correct, exactamente. Ok, Net no, n'e ok, hoeki. Ok, ok, no, danki, danki. Ok, Marian ba ranka dje hermoso su kabei te awe ta kòrta. Pasobra dikon mi ta kòrda bon bon ku nan ta bisa, he e, Te hopi kabei. He e, bo tin hopi kabei. He e, e koe sema bai kapsalon. He e, bo tin hopi kabei. He e, he e, he e. Ta kon nan ta kuminsá te pa kaba. E kos ei. Esei nan ke men. Erwin Chermon, bon dia. Bon tardi pa e televidente na Hulanda tin di ka ku mi no ta era Pastor Plata a fayesé un par di aña pasá. Ah, ok. Su lastu misa tabata na Westpunt. Ah, ok. Un pastor masha pret mes, nos ta basha hopi kontentu kuné. E tabata hulandes asina toh? No, sa, mi, Of ta mi Rubiano. ta ora mi bay misa, bo misa. Plata. No, no, sí. A, mi ta. Ah, no, ta tin un pastor Lampe tambe. Ok. Ta tin Lampe cu plata. Sí, mi ta acorda. Na misa di Suffisant. Misa si ta Suffisant. Ah, mi ta acorda misa di Suffisant so, misa. Sí, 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 sí. E na ta acorda ki, a mi ta tin, a mi ta di aña shete ocho. Segun ami, nan ta bisa vela, wal, anto antes ta hiba e muchanan den limousine. Si. Antes nan ta kore antes den limousin tambe si ta masha koba bo bin den limousin. Den limousin. Poko dia mi a mira un limousin bieu mi di ku Joseph esei mi ta bai laga i bou fiesta ku mi di nan. E di ku mi no. No bo esei ta inkreibel. Ami ta kòrda 51 aña pasá ku mi a risibí tabata otro yen di preparashon dòrnamentu dòrna stul. Esta e talmo ku krèp papir nan ta trempan Mai ta pa nan bin peña bo. Bo no mag di mira nada. Sea bo ta bai drumi na kas di otro hende pa bo no mira nada. Mesa dòrná ku bolo. Ami a haña un bomo di regalo ku mata ku mata riba dje. Anto e fiesta tabata den dia. Bai kaba seis ocho tor e nochi. Ora yega misa mester kome sòpi kabritu, kabritu stobá ku roibit, ku pitipua, ku salada di Heinz den banda. Bo ta haña regalo den envelop, kos di hunga, pen, peña. Domingo di risibimentu mester ta, mester tin otro un paña pa bai misa. Nada di banda na kas, mes ta toka, amplifier ta toka. Bo mes, bo mes, bo mes ta risibi na. Mi tambe kambia paña si. Ta bisa un di dos shimis ku mi por a kambia, mi ta tin un manera bin ku un kos ta toka. Kon yama e e keyboard asina e manera e ta toka si tur kos riba e keyboard e mes ta kanta e mes ta hasi tur kos. Kon nan ta yama esaki? Manera un entertainment band chikitu asina. Ok, no leuk. Wena tambe manda un di un. Chu chu, ate e krolnan ku mi ta tabatin. Ku bo ta ke? Mi, Ta ken a bin ke e idea di krul paso ta. Mester a krul kabei, mi sa dikon berdad, si. Tur hende kere krul kabei sa ali, mi ta kòrda. No, ta asina si ta e tradishon, bo mester di kabei krul. Si, pipa, pijpa krul, bo ta mester hasi esei. Ken a bin ke idea? Si. Strika kabei. Yes, televidente, momento pa nos bai pa un espacio comercial. Y moro bon dia ta continua djis, un bek nos ta bai na nos espacio di entrevista. Anto, bo mi bai bisa bo kets. Anto lo ta para comenzá stretch. Comenzá stretch, comenzá los rudia na, Los ta baile ta bai Nos tin baile un poco con Blue Wave you. Ay, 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 nos tin un sala yen, yen televidente, sí, anen bo por a mira e colornan blauw, cu geel, cu blanco, eh, nan ta... Short riba nan, short riba nan, Sí. short riba nan, Wilma, short riba nan, nan prepara. Sí. Nan bini, shi dice, mor bon dia, bo ta mira aki televidente, radio oyente, subi Cariflex rapidamente, paso e crew aki, Zwaai man, zwaai man. Un aplauso pa bosan ku bosan tin. Yes, bosan tin esnan trempan awe. Sí. Paso, nos ta ban baila e move di Blue Blue Wave. Wave. Esaki ta tur kos. Bo ta mira e kopa, esaki ta e motibu ku pasobra nos ta ban partisipá na Mundial 2026. Exactamente. Manera nos a klasifiká na Mundial tur hende ban pa bai. Sun a traha Verf tur kos, kanshon, kantika. Kantika. Pero nos tin baile. Esei ta berdad. Un coreografia tambe masha interesante mes ku nos ke kompartí ku bo. Nos a yegi papia di dje kaba aki den Moro Bon Dia. Nos a yegi papia di dje kaba aki den Moro Bon Dia, pero awe nos tin the man himself, esun ku a traha, a produsí e coreografia aki tambe di Blue Wave ku e ke pa abo siñ'é. Pasobra e ta bira e dianan ei nos tin ku bail'é huntu òf na unda ku ta tur hende tin ku Mira lanta. den karnaval Sí, sí, e ta cara, aha, exactamente, verdad. Esey ta verdad, nos llama mesora tambe, moro bon dia y bon bini tambe na Alamande Belfort. Hey, yes, e te danki. coreografo tambe di e bonita coreografia tambe di Blue Wave. Hopi chance bo tambe por a mirele, verdad? Bo merece, Sí, tabata sí, basta sí, sí. activa tur caminda. Asina pa siña pueblo Kòrsou e koreografia bunita aki. Alamende kon ta bai? Hopi bon, masha danki pa e invitashon ku mi por ta ta aki. Na, no, Na great. Tele Curaçao. No, nos ta gusta bo energy sigur. Bo tin un Ah, energia danki. ku bo. Sí, un energia Sí, sí, sí. sumamente motivante. Sí, sí, sí. Sumamente di dje. For di e tempu ku nos a klasifiká, kon bin bo a yega na idea? Kiko a inspirá bo? Osea, eigenlijk ami no sa. Paso, pa bisa bo berdad, mi no kier a baila na Kòrsou mes. Mi tin dos aña y mei na Kòrsou bek despues di 37 aña. Mi a biba na Oostenrijk. Mi bin bek, anto mi no kier a baila paso ora bo ta baila aki nan, bo ta bailadó. Anto, eigenlijk mi kier a hasi hopi otro kos, pero Un kos a buta mi despues di e ku nos a klasifiká, mi a sinti mi un kos ta pusha mi, like ok, traha un koreografia riba e kanshon aki, pero gewoon asina. Despues mi bai un amigu, mi a siñ'é, anto e ta ta manera, nan ta ta manera, aw! Despues mi bai misa, ta tin un single night, anto mi a siña nobenta hende, nan ta wow, wow, mi di kiko aki ta, anto un kos ta pusha mi, ok, e koki nos por usa pa uni Kòrsou. Gewoon e idea a bin, gewoon nos por uni Kòrsou, pasobra nos no a hasi nada ainda. E futbolistanan hasi tur kos. Nan habri porta, nan habri bentana pa nos, pa Kòrsou eigenlijk internashonal. Anto nos eigenlijk nos no a hasi nada. Anto e kos ku nos por hasi duna bèk ta uni, anto mustra nan ku e Kòrsou ku nan ta hunga p'e, ku nos ta uni. Anto bo por bo por tin hopi kos pa uni bo Kòrsou, bo por hasi kos ku nos ta hasi kos huntu, pero e koki tambe ta un manera, e ta un di e hopi maneranan ku tin pa nos uni. Ok, awor, um, pero, pero laga nos bai un rato riba Alamandé. Eh, eh. Um, bo ta un, un bailarin, sí? Bo sa, mi ta, nunca mi no kier a bisa cu mi ta un bailador of un bailarin. Mi no a studia baile, pa buta asina, mi a Ah, studia ok. mas, mi a bai school, mi a studia mas management, economia en recht. Mi a Ah, studia, ok. pero mi a rol den evenemento. Anto mi a usa Eigenlijk pero mi ta kere Dios a toca mi si pasobra fe tempo tempo nos tempo na Kòrsou mi ta ta baila kaba nos ta participa ku competitionnan nos ta hopi popular tambe den e den ku bailamentu. Ki sort di baile? Fe hip hop, street dance, break dance pero mi ta baila salsa, bachata, mi ta baila jazz, mi ta baila modern, mi ta baila pasobra hopi kos mi ta hopi lie di pa catch catch Okay. um, baile. Anto, mi ta kere Dios a usa mi, a usa e baile den mi pa mi yega den hopi parti di mundu. Anto, eigenlijk ja, pa mi door di bailamento comparti e amor ku e tin pa nos. Mm, ta un parti manera di expresa, no? Esei ta importante, no? Nos mester expresa tambe di e manera ei tambe. Sí, anto eigenlijk baile ta un kos universal. Ja. Tur hende por bail'é, tur hende tin ku bail'é, pero mi ta mira na Kòrsou ku hopi hende ta para gewoon wara, nan tin miedu di un kos ku ta liberá nan mes. Sí, sí, Liberá nan mes di hopi strès, anto nos ta keda para, pero. No, esei ta, esei ta trata atrobe, mi ta pensa hopi bia e, e, e no durf di baila òf baila manera abo ke baila. Hopi bia pasobra tin hopi hende ta husga, no? Aki na Kòrsou nos ta gusta husga. Ja. Dus si bo disidí di e muziek ei ta asina, enton maya gana di bail'é, sak bai abou bin ariba, nan ta bisa, hey, ta ke a pasa esaki? Sí, sí, Ta sí, sí, spiritu a dale, ta, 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 ta diabel a drenta den dje, ta kiko pasa kuné? Bo sa tipo di kos asina ta ho tene hopi hende. Sí. Sí, mane e, e no, nos no ta baila para ke tu, laga nos wak kon ta bai, Di despues bo ta bergüenza. sake, sí, bergüenza, sí, Ja. sí. Pues mi tin mi tin ku bisa un kos, di mi ta tin diesocho aña òf diesshete aña mas mas sali fi Kòrsou, ora mi a bin Hulanda promé ta manera oogklappen a kai fi mi ku e mundu ta hopi mas grandi. Ja. Anto ora na Kòrsou nos ta kere nos tin ku aktua asina aki, nos tin ku mester un un maskara, pero e kos liberá ta ora nos laga e masker kai, ora nos habri nos kurason, ora nos ta nos mes. Sí, Nos bisa, exactamente. no, mi no tin sèn, sí mi tin hopi sèn, anto kiko awor? Sí mi ta mi mi ta mi ta kontentu, no mi ta verdrietig. Anto kiko awor? Ta hende nos ta laga e maskaranan kai, anto ta bo mes, anto e ora bo por baila, e ora bo por bo por djis. Manera nan ta bisa dance like nobody's watching. Ja, en anto Ese, e hendenan ku ta bai ku ta bai misa tambe mi tin ku bisa, bo sa David, e koning David, el a baila, anto e hende a pensa ken e gai kèns aki? Esei ke men ku hòmber i muhé nos tur por baila i laga lòs. Sí, sí, e ta tera, e ta un forma di terapia tambe, no? Sí. E ta un forma di terapia sigur. Sí. Awor, Blue Wave awor. Blue Wave. Blue Wave. Pues mi soño ta ku henter Kòrsou ta baila e kòki, ku e stadion zes yüni òf djes kuater public areas ku nos ta baila e kòki. Okay. Anto e kòki e ta nos tin ku durf paso nos ke pa e kameranan internashonal pa nan mira un kos ku ta diferente akinanan. Yeah. Ku nos tur ta dale mama wak. Anto si bo no por baila, si bo no ke baila, hasi djis mama wak riba e partinan. I bo ta. Djis mama wak. Kla ta. Nada mas. Ma tende Quincy bo tambe. Sí. Sí, sí, Ba sí. bai Un bek nos a diferen- laga Quincy bin dale Ba tambe bai pa nos. diferente skol Sí. aki na Kòrsou, bo ta mira muchanan ègt ta loko loko ku e baile nan. Sí, sí, sí. Sí. Kon Anto dat- eksperensia ta ta? Eigenlijk hopi bunita. Mi experiencia ta ku Sir Hedwig una bitin hende ku un behindering, ku hende ku nan tambe ta baila, hende den rolstoel, nan tambe ta baila e blue wave, manera nan por. Anto esei ta e kos bunita. Anto e skolnan, e muchanan gewoon, bo sa nan ta liber ainda, liber den nan mente, liber den nan pensamentu. Anto nan ta bail'é, anto nan ta sinti, nan ta sinti e energia ku e kantika aki tin, e koreografia, anto kiko nos por move ku e e dos huntu. Anto esei ta e kos bunita. Sí, úniko momento ku muchanan duna atenshon pa dere, e muchanan masha bira aki. Nan ta ahí pero pa bo tene nan trankil. Ta baila, ta gran baila, sí, esei ta bèrdat. Awor tin un kaminda, bo tin algu riba un video traha ku hende por subi pa kisas wak e koreografia anto trainen na kas su so? Bo sa e kos ta eigenlijk ku ami no kier, mi no ta ta ke dilanti. Ah, ya. Ami no hende mi ta ta ke i tras nan. E kos mas mas Sí. mas Importante? importante ta ku nos ta baila e koki, ku nos Ya. ta uni kuné. Anto p'esei mi no a buta mi mes dilanti, pero mi tin riba mi Instagram mi tin mi tin e video. Mi tin e video, mi tin un par di video ku bo por siña tambe, pero mi ta preferá ku Tele Curaçao tin e, anto hende por wak riba e Facebook di Tele Curaçao Kon nan por siñ'é? Ok, Anto p'esei ok. spesialmente mi ta mi ta bai hasié pa bosan tambe, pa bosan tin e, pa bosan haña e viewnan, pa hendenan por wak akinan kon nos ta baila e e blue wave. Se, kos Ok. ta asina duro, ma tuma nota tambe nan ta traha un documentario ku bo den, of nan nan ta bezig ta sigui bo kanal hulandes. Ah, si. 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 Berdad? Ta tin un Si. un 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 um, un documentario ku nan tin kinanan, pero mas kiko e blue wave, kiko e e ta E trese, impacto, ya, e ta ya. trese Kòrsou pa Sí. tur hende, pa nos hendenan lokal tambe. Anto, ya, e idea nan sigui mi, nos a bai un par di skol, nos a, ya, Ya. interview. Mi ta spera ku ta kos bon so mi a bisa. Mi ta spera. Nos lo wak despues. Mi no ta asina, mi no ta asina diplomatiko manera ChatGPT, bo esta. Sí, sí, sí. ChatGPT, bo por tira e ding, e ta manera. Sí, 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 Ah, sí. nos ta spera ku tur kos. Si ami ta papia, mi ta bo ta kèt! No, pero. No, pero pa ChatGPT bisa ta bo hasi mes tur ta bo kos. mes ta, Sí, Javier. bo ta Bo ta bo ta mes, bo mes, ja. No, pero toch, tin bo tin ku ta tiki inteligente pa bo. Pero tiki Di mas tiki diplomatiko. di mas di bo mes tambe ta bo di Bo di wa. Bo mes tin tiki gre. No, Kiko? e ta great. Mi ta Sí? kere awor aki, el a mand'é, the floor is yours. Nos ta Ey. kompañá bo, pero bo tin mag di kuminsá. Nos ta kompañá bo, sí. Anto kora bo a bin ku un par di bailaberin Si bo bin ku mi profeshonal. amigunan eigenlijk, mi a puntra Nan nan ta si nan kere profeshonal, ta bin. bai laga nos keda malo ora Nan ta ke. eigenlijk hende di di nos, di Kòrsou. Ok. Nan no ta professional. Ah, ok. Nan ta gewoon hende ku a bisa, e por sa ami ta apoyá bo. Yes, Anto esei mi ta bira, haña. laga nos wak kamera. Mi ta haña. Scherp Mi ta bij. mi bai. Si, bin Sí, kara no. abo ta den e voorgrond awor aki, no? Alsjeblieft. Anto mi ta spera hende na kas, nan ta nan ta hasi mee ku nos, e ta hopi fásil. Anto mi ke pa bo djis, ya, djis partisipá. Ok? Nos a kuminsá. Mi ta kant'é, mi mes ta kant'é òf ta Gio, boso tin Gio na kine? Mi Mara, mes ta no kant'é. sé. Ok. No, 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 nos ta toke, nos ta toke to. Pero mi ta No, sin boso e ta promé. e ta mustra nos. Ah, Ja. ok, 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 ok. Here we go. Ok, e ta kuminsá, e kanshon ta kuminsá, Awe mi ta ka, bo ta buta bo man den un forma di kurason, Awe mi ta kanta, subié, Awe mi ta kanta pa Kòrsou. Isla chikí drumí den awa blau. Mi ta bai hasi gespiegeld, esei ke men mi ta bai hasi ku mi man robes, robes pa e hendenan hasi ku man drechi na kas, oké? Oké. Uuuuh, esaki ta e awa, nos olanan na Kòrsou. Uuuuh, oké, awe ta bin, ta bin. Fo'i chikí soñonan ta grandi, Hunga bala pa trai kas mi wowo ta yena ku awa mama wak esei ke men dos bia riba bo schouder anto wak esei ta tur kos ku loke nos ta hasi bon mama wak henter ora henter ora mama wak mama wak mi ta spera ku bo tin na kas ok despues di sigui e ta bin ai ai dushi Kòrsou mi tei saka bo kara. Ok? Mi kurason ta blau. Na mi ku en parti blau di mi kurason. Kurason ta blau, no tin nada pa para nos. Esaki te blue wave. Bo no mester hasi esaki. Ok, si bo ke, bo ta dale. Ta bai asi. Anto bo. Awo, nos ta dale pia drechi ta bai dilanti. Ok, nos dice ku pia drechi, nos dice ku pia drechi, abo tambe hasi ku pia drechi. Ok, nos ta bai, ba, i back. Nos ta bai step dilanti, wanta bo kurpa. Ok, wanta bo kurpa. Esaki ta e úniko kos ku bo por hasi den futbòl. Ta gewoon dal un gai, boom, wanta bo kurpa. Ok, final nos ta bai bala. Ok, hopi easy. Nos ta dal e bala, kana, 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 bala. Si bo ta un tiki mas bieu, anto bo tin 120 aña, bo ta djis keda pará. Bo djis bala, bala. Ok? Si bo ta bai skol, bo ta dale ku un funky feet of un running man. Bala pero nos ta djis kana, ok? Alright. Den studio aki nos ta djis kana, ok? Nos ta dale 5, 6, 7, 8, bala, Awor ki mi sa si mi ta kai den e bieu ta, bala, ti, ta, ta, bala, ti, ta, ta, ta. E de laatste parti ta djis ku bo man drechi, ok? Nos ta bai ku man drechi tambe, pero abo tambe si ku bo man drechi, ok? Nos ta bai un bia, un bia, dos bia. Ok. Un bia, un bia, dos bia. Ey, wak kon sincronisch ey. Un bia, un bia, dos bia. Un bia, un bia, dos bia. Ey, wak den studio kon hopi bunita. Un bia, dos bia. Esei ta tur kos. E ta basta. Esei ta tur kos. E ta hopi pa mi, pero nos ta bai ho. Dale. Boso no ta kla na kas? Stand by Aaron. Ok, mi, mi ta kere mi tantenan ta wak, mi tionan ta ta, mi tin bisier, mi amigunan ta wak. Manda saludo pa nan. Un saludo pa bosan tur. Bisa nan lanta Baila riba. ku mi. Sí, ban baila ku nos. Anto nan sa kaba. Awe, Nan kla sa ta. kaba. Ok? Mi tanta. Yeah, yeah, yeah. Awe mi ta canta pa Kòrsou, pais chiki drumi den e awa blou. Foi chiki. Foi chiki soño ta grandi, un bala pa trai camino, nan ta yena ku awa, mama wak nan nos a yega. Mama wa, na nos a yega. Mama wa, Ay, ay, ay. Bala nan bai kuene. Mama ta vacuna ke bala. Mama wa, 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 wa. Nos jabna. Mama wa. Ta botin Kòrsou no moe. Mama wa. Nada ta pasando ta Mama wa. Ay, ay, dushi Kòrsou. Saka bo kara Mi kurason ta blou Ruman no tin nada pa para Nada pa para No Saki te blue Wanta Dale bo kurpa Wanta bo kurpa Ay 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 Anda si bo Bambe bala Bambe bala Bala Kana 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 Ey mi ta spera na kas bo tambe ta sigue Ay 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 Bala Chepa Livano Laga bim bim pa horeri Ay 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 Mambe mana mi ke tende bo Ey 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 Ay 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 Hopi bon Un dos Ay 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 Bambe bala, bambe bala. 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 Bambe mas. Bala. Ba. Esaki te. Vamos ante. Curva. Ay. Ay, pues nada sí, no? Bambe bala. Bala. No ta gana. Ey, mi tin ku mester nan ta bon si paso awe nan sigue, nan tin sigue. Chepa Livano, laga bim bim pa ore. Oke mana. Un bia, un bia, dos bia. Un bia, un bia, dos bia. Nan ta bon. Un bia mas. Mi ta spera na kas pa dame ta baile. Ai ai ai. Ok, foi chiki, foi chiki. Foi chiki, soño nan ta grandi. Un gabala pa trai camino. Tanta yena ku awa. Mama, mi ke Wanda nos a yega. Mama wa. Wanda nos a yega. Mama wa. Ai ai ai. Mama wa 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 wa. Nos jabna. Hey. Yes. Eso. Ai ai. Scarbay, bo mester tin awa? No, a mi ta bon. Bo mester cardiac. No. Nelekino, bo ta balota mi, pero... Ko bai, ko bai. Ko bai, na batado. Awe na sin, eh? Ah, no, nan ta tin, nan, nan, nan siña e kaba. Ok. Ah. Mi ta kasi, mi ta kasi zes, eh, seis luna mi ta bezig kuné. Tin Ok. 40 mil hende kaba ku ta bail, ku ta bail'é mas ku 40 mil hende. Wow. Anto, awor bosan kubo 40 mil i un, Si. kubo tambe 40 mil i dos. Ja, ja. 160 mil hende. Hey. Ta ta bai bai lere. Oké. 158. 01. Zero. No, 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 No. buiten adem sowieso. No, kòrda ta ku hilchi ta trepa ainda. No sa hende ku ta train Mi mi ta papia ku si. Bi Fox, wa? No, no, pero mi ta di Hallo. kondishon mi ta, pero riba hilchi ta. Aha. Pero mi ta Ta kere la bai korekto, mi ta bon. Beyoncé ainda. Pasobra bo no ta soda, bo no ta soda ainda. No, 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 E ta sí, bon sí. eigenlijk. Ban sera ke kantika pa televidente, nos ta bai pa un Nos break ta bai, comercial. bebé, ba- ma- Ban ke tiki trope, ban ku ma- nente ma- Aaron. wa. Nos ta bai pa un break, Jesus ta Mama back. wa. Mama wa. Ma- Bala. Foi de que sonho nada grande Nunca bala pa trai caminho Nada llena cuawa Mama wa na nosa llega Mama wa na nosa llega Mama wa Mire bala na bai cuenero Mama tapa cuna que bala Mama wa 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 Yujana Tabotin corso número Ya tú estás pasando tarde Ay, ay, tu chico, so invita y saca bucara. Saca bucara. Mi corazón está blow, Rumán, no tiene nada pa' parar. Nada pa' parar. Saki de blue wave. Team completo te. Saki de blue wave. Corso completo te. Ay, ora bo mira Brenner que bala. Gary que bala. Y se bute pa' Manheima. Toquecito di Floran. Ora botó pa' vacuna. Kiko, Chepa, Livano. Laga bing bing pa' Gorei. Paso a Castané. No, nos ta ei bek, nos ta ei bek despues di un movishon ei. Nos mira, nos tin par di kos di Apa Judas Kele ei ku, bo tene? Ku dikon? Si, par di move ku bo kue ei. Nos ta wak e bek riba Wak, e YouTube. hendenan tin, no, nan tin ku komprende Si. ku ta ku hilchi mi mester hasi awor e koreografia ei. Ok. Het is niet makkelijk, anto No. kòrda, bo tin ka ni kai on air. Bo a komprondé mi? E si, si, si. Nan di laga bagas bai ku bientu, bèrdat? E ta bon, bèrdat? Si, si. Nan nos tin nos papiamentistanan aki nan, nan por ta nan megi. Ta kon e palabra ta, bèrdat? Si, Bueno, si, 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 si. bueno. Pasobra bo sa Hey, wak, de ora bo ta hende ku ta seguimos. train kuater be pa siman mitá, ok? Yu, Dus mi kere stop. mas bale un tiki stijf awor, ta pasobra mi tor. Mi tin spierpijn. El a sende, el a sende. Taba sende, taba sende. Awor bo ke paga. Sí, ora bo sende ta paga liye. Yeah. No, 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 no. Pero tende, Shonan, nos tin dos invitado tambe, masha great mes cerca nos awe di moro. Bon dia. Nan ta di Jan Form, toch? Esei ta e palabra, mi a bisa e bon, mi ta spera mi a bisa e bon. Nos tin Jelier Tito Duran hunto ku nos, hunto ku Jeltely tambe. Nan tin papia ku nos riba e instituto aki ku ta masha interesante pa nos sa ta kiko tur esaki ta enserá. Nan ta bai ofresé masha tantu kos interesante mes pa komunidat di Kòrsou kompleto. P'esei nos ke yama nan sigur mòru bon dia. Bon bini den mòru bon dia. Mòru bon dia. Mòru bon dia. Danki pa e espasio. Ya, es un plaser sigur di tin bosan semper serka nos. A konta nos, Jen, Jean. Janaform. Janaform. Sí. Ok, Janaform. Kiko ta Janaform? Ken ta hasiendo nos? Bon, nos ta kuminsá na e nòmber. Aha. Janaform Institute, Janaform eigenlijk ta un kombinashon di e palabra Genesis i tambe formation. Ok. Genesis ta para pa un komienso di kresementu, anto e formation ta para pa formashon. Ja. Anto loke Janaform Institute ta bai ofresé ta diferente kurso, nos ta bai brinda kurso na Personanan ku ta tin nesesidat di esaki, kursonan di sea nos ta kuminsá ku papiamentu, manera ya ta konosí, anto nos ta bai tin diferente kurso mas manera papiamentu den richting den direkshon korporativo, corporate papiamentu, corporate English, nos ta bai tin understanding taxes, nos ta bai tin diferente kurso ke men no ta enfoká solamente riba e papiamentu, pero e ta bai ta hopi amplio. Oké, oké. Anto huntu ku esei, a komprendé boso bai duna otro cursonan tambe cu bosa mes ta bay duna pero tambe cu bosa ta bay tin instructornan cu ta bin duna otro tipo di cursonan tambe cu ta bay tin, corecto? Si, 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 esey ta berdad. Nos ta cuminsa berdad cu papiamento cu ta nos experticio, si ta locual cu nos a studia y ya bo ta mira e necesidad den comunidad tambe no, di siña con ta skibi sigur nos idioma, accent cu tur e cosnan ey. I e parti di di papiamentu, e e papia, no? E parti komunikativo. Anto nos ta haña ta importante. pa bin ku instituto asina aki pasobra den komunidat tin e nesesidat no solamente pa siña idioma, por ehèmpel ingles, hulandes, papiamentu, sino tambe otro kosnan manera por ehèmpel un public speaking ku den e kaso ei mi mes lo bai duna mirando ku nos a kombersá tambe ku ministerio i bo mes a hasi nos research pa wak te kon leu ken si i ken no por duna sierto les. Anto si bo tin un diploma di hbo den kuadro di didáktika huntu ku di mas di dies aña di eksperensia den un sierto field bo por duna e les ei. Pues ta p'esei lo mi bai duna esei i nos ta bai tin instruktornan ku ta eksperto riba nan área ku lo bai duna pues kurso den nan riba nan tereno. Ok. Un instituto. Un instituto. Asina, si. Un kos grandi. Significa ku un trayektoria ki di kuater aña bo ta un diploma o un sertifikado of te rekonosé kiko e background aki ta. Exactamente. Bo ta bai, e no ta bai dura hopi, dies siman, ta e durashon di e kurso. Ocho siman di lès, dos siman di prueba, un prueba meimei, un prueba final. Di mes por ta ta bai tin prueba tambe oral, dependiendo di e tópiko. Si ta public speaking, por ehèmpel, bo ta bai tin mas prueba oral. Si ta papiamentu, tambe bo ta bai tin prueba oral, pero no asina tantu manera, por ehèmpel, un public speaking. Anto, sí, netamente esei ta loke ku e ta, right? Korekto. Manera ku bosnan a trese dilanti kaba nos ta bai tin diferente, nos ta bai yama nan guest ku nos ta invitá pa bin duna kurso riba nan ekspertisio manera Tito a bisa. Tito a menshoná public speaking pero tin diferente manera mi a menshoná awor i tin understanding taxes kual ta bo por bo por sinti un tiki den pueblo di Kòrsou ku no tin e konosementu optimal tokante impuesto, belasting, kon tin ku pag'é, kiko tin ku hasi, kiko ta e kosnan ku mi mester tene kuenta kuné. Anto esei ta un dje kursonan ku sigur nos a ripará ku pueblo a reakshoná riba dje riba nos plataformanan, pues esei ta un di ku lo bin pronto. Nos ta bai tin tambe Corporate English pa kompanianan manda por ta sierto departamentu di por ta marketing òf tambe PR pa nan por bini bin sigui e kurso aki. Nos ta bai tin tambe, kòrda mi paso, Songwriting. Songwriting, creative writing. Oh, nice. Si, nos ta bai tin. Teater, ke men e ta bai ta super, Actuacion, si, canto. actuacion, canto, e ta bai ta super, super amplio. No solamente riba e parti di idioma so, pero nos ta bai enfoca riba cada parti cu un persona por desaroya gewoon den su bida. Pa bin bek riba e parti cu boso puntra di reconocimento, bo ta bai ricibi un certificado ora bo caba. Nos ta den e proceso awor aki cu Ministerio di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte pa reconoce nos instituto. Basicamente tur cos ta cla. E finalisashon mester tuma lugá na e momentunan aki. Ya asina nos por tin e rekonosementu, pero esei ta 99% kla. Pues pa na momentu ku personanan sigui e kurso, nan lo tin un sertifikado di Geneform rekonosé tambe pa gobièrnu di Kòrsou. Oké, anto awor bosan a start kaba? Dus bosan tin un edifisio òf e ta online? Kon e ta? Nos a start, nos a kuminsá. Aktualmente nos ta bezig ta train un miss ku ta bai partisipá den un sertamen. Pero e siguiente. Esei tambe nos ta hasi, no? Ah, Nos ta si. train missnan. Korekto. Si. Esei tambe nos ta ofresé, pero e siguiente ku ta bai kuminsá ofisialmente den e siguiente siman di yüni, e di dos siman di yüni, nos ta nos ta kuminsá. Nos tin nos ta situá awor aki na FD Rooseveltweg, shen binti nuebe J. Ke men nos Bani ta unda asina? E ta nèt dilanti di Señor Barata. Señor Barata. Solamente ku no bri Señor Barata, kaminda ta E macho kompleho. einan. Si. Si, si, e kompleho einan. Ariba. Pronto nos lo ofresé online tambe. Si. Pues nos ta kuminsá on site, ke men personalmente, pero despues lo ofresé e posibilidat pa online, paso nos ta sinti interes di bonerianonan tambe, por ehèmpel, pa siña papiamentu, si ta un di e kursonan sigur. Anto ya hendenan na Hulanda tambe ku ta reakshonando, pues nos lo bai brinda e posibilidat pa e parti online. Esei ta den futuro, pero pa awor aki ta on site, ke men personal. Ok, aha, si. Djis un tiki historia, Marana Janiform, nos por bisa ku nos tin un aña den preparashon, un aña ta pone kos riba papel, un aña ta sinta, un aña ta plania, reuní ku ministerio pa nos por sa tur kos manera mester ta, pa ora nos kuminsá, nos kuminsá manera mester ta tambe. Ke men Danki na e forsa di un aña di preparashon ei. Ma mare nos por ta tin e forsa por ta pa kuminsá promé, pero nada no ta pasa por nada. Kisas awor aki ta e momentu, anto despues di un aña di prepará nos ta sinti ku awor si e nos ta sufisiente Ready pa ready pa start. start. Yes, ranka sali, Yes. sigur, sigur, ku tur e forsa nesesario, sigur, sigur. Awor, esnan ku ta interesá. Pasobra boso a bisa ya kaba boso a kuminsá ku un mis, pero esnan ku ke forma parti, pasobra mi ta imaginá un mis ta mas one on one. Sí. Sí, korekto. Pero boso tin one on one i tambe klasikal e ora ei ku grupo, korekto. Sí. Awor, si nan ta interesá pa kualke un di e kursonan ku boso tin, tin un kaminda ku nan por subi pa asina hasi un skoho, loke ku nan ke hasi, anto asina mes ora registrá, kon nan por hasi esei? Den momentunan aki nos tin un Instagram page i Facebook page kaminda bo por subi Janaform Institute, Fácil, bo ta subié riba Insta, riba Facebook, anto einan bo ta haña tur detaye. Einan tin un link kaminda bo por klik, anto bo ta registrá einan. Bo ta yena bo datonan, nada difísil, nòmber, fam, edat, ID, algun kos, nada muchu. Anto e ora ei despues lo bo haña mas informashon tokante e kurso, metodonan di pago, ku tur eseinan, sí. Tur edat por partisipá? Diesocho aña bai ariba. Dikon? Pasobra na momento ku un hóben ta bou di diesocho aña e ta leerplichtig. Esei ta nifiká ku de fakto pa lei en por bai sigui un kurso e tin ku bai skol. Ya, en tin ku bai, en por legu mai un skol bai sigui, ah no, mi ta sigui un kurso di mi sa horeca por ehèmpel, kual tambe nos tin idea di bai start den futuro pa stòp di bai skol anto bai traha por ehèmpel. No. Pues Ta e enfoke ei boso an tin tampoco. Exactamente. No, anto nos no ke keda sin cumpli cu ley. Exactamente. Pero si e ke perfecciona su papiamento awor. Si, pero riba diesocho aña. Si, e ta yendo skol. E laptop den klas di skol. Si. Guarda por ta ora ya si diesocho, bo pasa serka nos libremente. Exactamente, si. Pero contestando boso pregunta tambe, e ta mara mas bien na temporada. Awor aki nos ta bai cuminsa cu e prome temporada di papiamento. Ok, ok. Despues of por ta mei mei di papiamentu, tin un otro curso cu tambe ta bay sigui cu ta mara na temporada. Ke men na momento cu e persona aplica, e ta aplica pa e curso specifico, pa e temporada specifico. Awor aki nos tin aplicacion pa papiamentu basico, awor esey caba, nos ta bay tin aplicacion nobo cu lo habri den september. Den nomber di Dios, ku e ora e personanan por apliká pa e siguiente tópiko. No, esei ta interesante. Esei ta bon bèrdat pa bo sa ku kòrdador ke ta mará na e dies simannan, tòg? Korekto. Dus e ora ta ora e dies siman kaba, un otro periodo ta kuminsá. Dus no ta meimei ta starta atrobe ku unu, tòg? No. No. Esei ta kaba. Tenzij bo tin mas hende. Eksaktamente. Ta bai tin periodonan ku, por ehèmpel, papiamentu ta kana pareu ku public speaking. Òf papiamentu ta kana pareu ku tèks. Etcetera no canto ta cana pareu cu songwriting etcetera sa con ta un combinacion pero tur lo ta riba diferente dia si pues si un hende ke sigui dos den un temporada e por pasobra un por ehempel lo ta djamars e otro lo ta djaweps of un lo ta djarason e otro lo ta djabierne pues esey ta e plan pero pa awor ta curso basico di papiamento. Guys guys una e idea ke sali kiko tabata e e e punto bisa ban cuminsa a dura un aña. Kiko e te lus ka sende? Si ka kela sende. Si ka kela sende prome. Si ka dos segun mi bo sa. Si mi no ta era el a nase serka bo si. E mentito el a el a no sa e simia a a bo bisa waru planta. Anto tiki tiki huntu e mata krese, palo a krese saka fruta. Di mes ta konosí ku nos ta dosente na skol. Anto e ta dushi. Ami ta disfruta inmensamente pa traspasá mi konosementu na un otro, mir'é bira sabí, mir'é siña kos nobo, ke men e ta dushi, pero nos tin ku bisa si ku e ta e trabou no ta fásil, e ta challenging, e ta bin ku su retonan, e ta bin ku hopi kos, anto nos a pensa e ora ei ke hubo nos hinke por ta den un diferente bachi ku e ta bira interesante, no solamente pa nos, pero pa personanan ku tambe ta bin partisipá i tambe pa e personanan ku ta bin sigui kurso. Enton e por ta na un siguiente nivel tambe. Bo sa bo ta bo ta sigui kana pa bo por sigui krese riba diferente tereno. Esei tabata mas bien e e kos ku a pusha nos ku wak. Si nos ta gusta mira bèrdat hende siña kos nobo, nos ta si e ta satisfasé bo pa pa traspasá bo konosementu weri ke hubo no ban un next level. Sí, i hóbennan hopi bia abo ke traspasá bo konosementu pero Konsiderando diferente sirkunstansia, no tur bia nan ta laga bo hasié. Anto esei ta un tiki e mini frustrashon di traha na skol. Mi mi ke usa e palabra frustrashon, e pisa, pero e preokupashon, ai pone asina. E reto di traha na skol ta ku bo ke traspasá, pero e klas ta di trinta hóben, trinta Karakter, 30 hoben di diesdos, diestres aña. Den Nan ta puberteit. bin skol pasobra mayornan a indiká nan ku Yes, hende einan tin ku mi bin kere skol. yega. Den un Anto, instituto e hende paga, e dus hende e ta bin. grandi. ta interesá den e kos, òf e hóben mes un tiki, bo sa kon adulto e mes ke siña e kos, e tin interes. Kòrda el a paga, dus e ta un invershon, dus e tin ku saka fe su invershon, dus e ta hinka di su banda. E ta habrí pa siña i tuma informashon i bai praktik'é, pasobra e ke bai hasi algu ku e kos ku el a bin hasi ei. Ora nan ta yòn ainda nan ta mira ku bo mester dje pa despues. Exactamente. Anto nan ta mira bo komo e enemigu. Ey, bo ta purba splika kuantu bo ta splika. Pero wak, mi tin ku bisa ku tin algun ku ta hopi motivá. Pero bo mester sa, esnan ku no ta dje motivá ei ta daña pa esnan ku ta motivá tambe, lamentablemente. Pero nos No ke tira e konosementu didáktiko ku nos tin afó, anto nos ta us'é di e forma aki pa pueblo di Masha, masha Kòrsou. bon mes. E hopi, hopi great pa skucha esei tambe di bosnan banda, biniendo for di un, un, un yu di un mama ku a duna lès hopi aña na skol. E frustrashon tin bia bo ta bai kas tambe, e ta bin ku e frustrashon riba nos. Mi sa. Ta di komprendé. Si, si, komprendí bo. Jenniform, Jenniform, televidente y radio oyente, drenta den contacto cu nan awe mes via Instagram. Bo ta mira e number di telefon. Si, WhatsApp. E WhatsApp tambe nan por haña informacion Si, Frida? si. Ok. Sinku djes kuater, 46, 49. Manda nos un app, anto libremente nos ta manda e detayenan pa bo, nos ta manda e link tambe pa bo riba sinku djes kuater, 46, 49 òf Jenniform Institute, esun ku ta mas fásil pa bo. Awendia WhatsApp ta hopi fásil pa tur hende, asesibel. Un bia ku nos ta pone tambe, nos ta sòru pa studi finansiering tambe por duna bo. Bo bai en grande aki. No, klaro, nos tin ku reach for the stars, òf no? Sí, sí, sí. Tin par di hende klave den nos komunidat ku mester di e public speaking anto. Sí. Tell me about it. Nos, yes. Masha, masha danki. Sí, no, nos ke toch um, kortiko asina, promé ku nos sera, un voorproefje di un di e, e, e kursonan. Aha. Mhm. Ok. Bon. Accent ta un kos Aha. hopi Hopi interesante. interesante. Sus. Difícil. Sí. Um, bon, Santa participa ook como cursista, no? Toch? Nos ta hasi un No, voorproefje. Sí, ba, ba, ba wak Skarbai. So accent Skarbai, sí ta skarbai, masha. skarbai. Elvira no rabia ku mi. Saludo pa Elvira tambe. Ok, kòrtiku asina aki, mi ta kuminsá Tito ta sigui. Ok. Um, pa apliká òf mas bien pa bo por pone aksènt skèrpi. Ok. Esei ta esun difísil, no? Nos tin dos Sí. tipo di aksènt. Nos tin aksènt grave, ku ta kambia zonido di e lèter, di o pa o, di u pa e, etsetera. Anto nos tin aksènt skèrpi ku ta esun skèrpi, esun difísil, esun pika. Sí, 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 sí. Aksènt skèrpi bo tin ku tene kuenta ku dos regla pa bo por pone riba un palabra. E promé regla ta pa palabranan ku ta kaba ku vokal. Vokal ta a, e, i, o, U. Shermon lo bira wak skarbai kaba. Sí, sí, mi pone atenshon. Anto, e di dos regla ta pa palabranan ku ta kaba ku konsonante, ku ta tur e sobrá lèternan den alfabèt, B, C, D. Oké. Sí? Bon. Palabranan ku ta kaba ku vokal, e énfasis mester ta riba e penúltimo sílaba di e palabra. Wow. Pa e no haña aksènt. Si e énfasis, ke men si e preshon, ta kai riba un otro un sílaba di e palabra, e ora ei e ta haña aksènt. Meskos ta konta pa Palabranan ku ta kaba ku konsonante, e di dos regla, e énfasis e ora ei mester ta riba e último sílaba. Anto si e ta riba kualke otro sílaba ku no ta e último, e tin ku haña aksènt. Tremendo. Mi ta bin partisipá na e kurso aki pasobra nos mester di dje. Mo yu di Kòrsou ta di yu Kòrsou no por skibi papia mi ta bon ta tur bo tende. Mi mes ta un ku Pero tin ora bo difikultat train den e ta bai. Sí. Osea ora bo Ta train train, anto bo ta tin ku train, bisa e ta train. palabra tambe. Ok, Anto sí. eri bo ta bo tin ku konsentrá un ratu, apliká e regla. Wak unda e ta kai, anto esei por ta difísil pa sa unda e énfasis ta kai hopi bia riba palabra. Pasobra papiamentu ta un idioma hopi melódiko, anto esei ta hasié difísil. Sí, ok, nos tin un premio lié tambe, tòg? Kiko e pregunta ta? Ok, e pregunta ta, ora bo yama nos, kua Curso Jenniform ta sigui kuné. Despues di papiamentu, nos a menshoná diferente curso, nos ta kuminsá ku papiamentu básiko, anto eri kual lo ta bira e siguiente? Bo tin ku rei e, anto eri bo ta haña bintisinku por shento di deskuento riba e curso di papiamentu. Ok, yama nos of app. Bo tin nos number di kontakto via di WhatsApp i tambe esun direct. Yama nos mesora of app lie lie. Promé ku nos sera, nos ta haña chance ainda Raj. Ok, si bo sa por. Nos tin sinku minuut pa bo yama. Yama Lie, anto asina abo tambe por haña 25% di deskuento pa e kurso di papiamentu aya na Jana Form. Nan ta yamando ami, bo sa no mi tin ku yama e number. No yama sinku djes kuater. Si, si, Yama. nan ke, Bal nan laga kere nan ta sa ku ta bo number. number personal. E, e, No, number di trabou e ta. Ah, no, Tur e bo tin number spanta segun. mi. Ah, no, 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 bo spanta mi. Bo. Sa, bo ta kumsa e yamada Number di ku Jana bo ser. Form. Si, si, Ah, si, si. ok. Ok. Ok, mi tin un, un WhatsApp adrenta aki. Bon. Public speaking. Esei ta contesta? E ta contesta, E ta contesta, e ta contesta pa bien. Esa, ganador, ok. E number ta caba cu cinco, 59 diestres. Yama no, manda nos aki na mesora tambe bo informacion, bo nomber, bo fam y tambe bo ID. Anto um, pa nos sa e ora ey pa bo tuma bo premio. Sí. Mand'é awor aki, please. Mesora, mesora, ok? Bueno. E ta mandando. Sí. E ta, ha, Damaris Casimiri. Damaris Eso. Casimiri ta feliz ganador tambe. Ta Di bien. 25%. Ora ei nos ta duna bo number e ora ei Jennifer ta bay tuma contacto cu bo asina pa bo tambe ricibi bo premio. Awesome. Ta bien. Instituto. Yes, masha danki Jeltil D y tambe Jilliard. Mi gusta e nomber, Danki, ¿verdad? Mi ta Jomon, prefera sí. yama bo asina cu Tito. Ah, wel, yama mi asina. Sí, Dal sí, bai. sí. No mi crunchy. E hopi bunita. Yes, danki di tabata esei ku nos éxito tambe Danki ku na Jenna boso. Form y tur loke ku boso ta bay hasi den boso futuro. Masha bunita asina nos semper kas ta abri akinan pa boso. Yes. Danki. Ok, Tito bo tambe. Nos ta aprecia. Yes. Yes, televidente, Scarbay, asina tambe nos yega na final di otro Moro Bon Dia. Nos kier agradeci bo tambe pa bo sintonia. Danki di tabata hunto ku nos. Danki ku nos por acompaña bo riba e djabierne aki. Bendicion. Feliz fin di siman. Abo di saca razon di e ricibimentunan, basta bo reclama e nan su sopi atrobe. No, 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 bo ser, mua, mua, mua. Bendicion, chao.